Үтүө күнүнэн бүгүн төрөөбүт тыл уонна төрүт тылбыт күнүнэн, онон бүгүн бүгүн үтээн кэпсээнэ диэн передачаны ой передача буолуо туохпут буолла кэпсэтиини ыытан эрэбит. Ону буоллаат биһиэхэ туохтарынан спикердэринэн ананнылар Анатолий Трофимович, аха, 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 ким үстэр Петр Жирков уонна Айал Кириллин. Сөп. Кэпсэтиибит үксүн буолла туох диэн буолуоҕа булка сиэр-туом уонна уол оҕону булка сыһыарыы уонна сайынын булт эйгэтигэр хайдах биһи үлэлээн-хамсаан дальше аҕалыырбытын уонна ол өттүгэр кэпсэтиэххэйин дии. Оттон уол оҕону иитиигэ билигин кэпсэтиэхпин баҕарабын Айаал Михайловичтан уол оҕону булка хайдах сыһыарыыны өттүн. Дорооболорун. Мин Кириллина Михайлович диэммин Бытаах нэһилиэгин олохтооҕубун, предпринимательбын. Чыра диэн охот хаһаайыстыба халайааччытабын. Горнай улууска сүүрбэттэн тахха охот хаһаайыстыба баар. Үлэлээппит уонтан тахха буолла. Билигин онто дьэ үлэбитин-хамнаспытын дьэ арыый аһаҕастык кэм сырдатан эрэбит. Инники оттон эмискэ улаханнык билбэт этибит, оттон кэм арыый ону-маны көрөн, хоҕуруулары игин көрөммүт кэм арыый хайдыы баран эрэр. Уонна то бу булчуттар эмиэ сири-уоту харыстыырга, кэлэн бултуурга игин эмиэ уларыйдылар. Урукку курдук буотахтар. Билигин барыта интернеккэ баар, хаһыакка баар. Онон дьон эдэр ыччаттар айылҕаҕа сылдьаллара кэм уларыйда. Онтон мин бэйэм ити оҕо оҕолордоохпун, биэс оҕолоохпун, үс уоллаахпын. Улахан уолаттарым үрдүк үөрэҕин бүтэрэн үлэһит буоллулар, үөрэхтээхтэр. Оттон кыра уолум аҕыс саастаах. Бэйэм биэһэн биэһэн буолла. Ол киһини кытта бадьыыстаһабын билигин. Сиргэ дьэбин айылҕа ырытыннарабын оттуллар, мастыыллар оҕо эрдэхтэриттэн. Онтон били аҕа буоларым быһыытынан оҕолорум куоракка улааттахтар дикки уол. Кэм онно били барыы-кэлии ыарахан оҕус буолар этэ. Хаччыны ааҕан уонна эдэргин игин үлүйэххин хамсыаххын баҕараҕын. Оттон кэнники ити эдэр кыра оҕолорбун үчүгэйдик ойуурга өрүүтүн илдьэ сылдьабын, дьэ бу оҕолор хайдах буолан улааталлар эбит диэн кэтээн көрөн, көрөн айылҕа олус сыстар буоллулар уонна онно онно иһиэттэриннэр били аймахтарбыт, табаарыстарбыт оҕолор эмиэ сылдьыһаллар. Үчүгэй баҕатык кэлэн айылҕа атаххаан, отонноон, бурааҥҥа хатааһылаан, кыһын, хаас, сайын сылдьаллар. Онтон толкуйдааммыт кэргэммин кытта кэргэним СУФУга үлэлиир учуонай, кандидат наук, тыл үөрэхтээх. Ону кытта толкуйдааммыт былырыын куоракка лааҕыр арыйбыппыт. Это лааҕыр буолуо мастер-класс диэн, охотник Бэргэн диэн. Бэргэн диэн оттон били эдэр оҕону ааттыыллар диэн. Уонуттан, уон үһүгэр иин буулаата да. Бэргэн хаас. Бэргэн бэдик хаас диэн. Оннук ити дьаһаҕа ону-маны билэр, көрөр, интириэһиргиир хаастара. Онно мунньаммыт сиэр-туом, хахалыы хаҥарыыны, куорат оҕолоро үгүстэрэ хахалыы олох билбэттэр. Билэ да сатаабаттара. Онуттан били баххат оскуола уотах Билин даҕаны манна мен мучулааммын. Албыннаан били таттаран, дьэ тоҕо билбэххин дии-диигин күүһүлээбэххин буолуна. Оннук кытан албыннаан үөрэ-көтө тардан үчүгэй баатык туохтуур буоллулар. Бастаан олох бүк түһэн хаалаллар. Кыбысталлар игин бу. Кэнники үчүгэй баатык аһыллан бараллар биэс күннээх оннук лааҕыр ото мастер-класс сырытыннарабыт. Уоннаттан ол алгыспыт. Аны воздушканан ытыыны киллэрбиппит. Дьэ онно хака оҕолоро оло боруоста уочаратта. Ыталлара да хааннарыа баар эбит. Бастаан ыла кыайан туппата оҕолор ыла. Бүтэһигэр ыла бары ыла десяканы буллара сылдьаллар. Уонна поход, походка сылдьабыт. Ити Сокол туох завод баар, Сокол оҥорон завод. Ити хаайына Соколов диэн киһи эмиэ Ол киһиэхэ сылдьабыт. Сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы туохха Байанай питомнигар иитэр Юрий Петрович Байанай питомнига баар куоракка. Ити билэргит буолуо дии. Билигин үчүгэйдик үлэлээн аҕай эрэллэр. Ити Байанай журналы таһаарар. Онно биир күммүтүн онно ыытабыт. Онно тиийэммит эмиэ оонньоон көрүлээн, ас буһаран астаан, ыттар боруодаларын көрдөрөн, эһэ баар эһэлэр. Ону көрөллөр, үөрэллэр да. Уонна оттон били тайах муостара, трофейдар элбэх оннук бааллар. Үчүгэй баабааза тутта сылдьар. Хаасыгын онно баран ити ыт күрэҕэ игин буолар. Онно баран көрөөрү үчүгэй ыттары атыылыыллар, кэпсииллэр-ипсииллэр. Эһэрдэр ыйыта баар. Оттокунан баран эһэрдэр ыйыта били туох кистээн били эмиэ бобуулаах бит. Ол иһин көннөрү били билэр дьоҥҥунан тарҕатар. Хаас били сотору дьэ биир ыйынан оннук туох буолар өрөбүл аайы. Көрсөн күрэхтэһии курдук ыттары мунньан тургутан көрүү. Оннук оннукка игин буолар военнай питомнигар. Оннук гынан ото уонна туохпут буолала. Ото сиэр-туом хаамай хүрүмүт биһи оҕо иитиитигэр. Манна олор. Манна. Ой, бу диэки аан айаҕар олорор. Кэпсэтии боруос. Сиэрбитин-туоммутун хахалыы хаҥалаах диэн буолар буоллаҕа. Оҕолорбут хаамай сүрүннээһин. Куорат били эдэр ыччаттара, эдэр дьоно ыраах иттэн кэлбит дьоннор ханна да сынньанар да иһиттэрэ суох, оҕону кытта бадьыыстара аны бары арааһынай дьоннор даҕаны, арааһынай кыахтаах дьоннор даҕаны оҕолоро олох хахалыы билбэттэр. Хололоро суох, бириэмэлэрэ суох, иллэҥнэрэ суох. Дьэ ол киэһээҥҥи хойукка ыллыһырдыннар дииллэр. Киэһээҥҥи ыллыах бу баһаалыста һырдыннар дииллэр. Оннук били үлэҕэ охтон куорат били хамсааһына оннук бу. Онон ити оҕолорбутун биһи төрөппүттэр бэйэбит үчүгэй баатар иитэн инник лааҕырга даҕаны оннук куруһуоктарга ырытыннаран бэйэбитин кытта уонна ырытыннара үөрэтиэхпитин наада. Мин уолаттарым олох кыра эрдэхтэриттэн бэйэлэрэ буллар этэ. Алтыстан игин сэттистэн бэйэлэрэ оттулар. Мин улаханнык оттоһооччу буоллум. Оннук улаатан оту уонна туккуска игин сылдьалар улахан булка улаханнык бириэмэлэр оһуох. Куорат дьоно билигин аныгы эдэр ыччаттар үлэҕэ алдьархай оҕуннулар эбэтэ. Бэйдиэ сылдьааччы аҕыйах. Үлэлииллэр, хамсыыллар. Уонна тылбытын-өспүтүн хаамы сүрүннээн ол буолла. Алгыспыт, айылҕабыт байана иччитин, уоппут иччитин алҕаан, барытын оннукка үөрэтэн оҕолор үчүгэй баатык ылыннылар. Араас улуустан кэллилэр, Горнайтан баалар, Устьянаттан кэлэн бардылар, Хунтаартан кытта бэйэбит сөхтүбүт Успуруос баар эбит. Оҕону уопсайынан туохха сыһыарыыга диэн? Сиэр-туом иитиитигэр. Ону ордук төрөппүт сыһыарар эбит дуу, эбэтэр туох дуу, ким дуу, эһэлэр эбэлэр сыһыараатыллар дуу диэн Отут оҕону билин куоракка Олору төрөп нууччалыы саҥарар оҕо буола төрөппүттэн ылынар буол нууччалыы. Аа дьоло. Ол аата төҥүннэрэ сатыыр дуу кини төптөрү эбэтэр бу эһээ эбээ такайыылара дуу диэн оҕолору Отут төрөппүттэн буоллаҕа дии. Ким хайдах чугаһыттан эбээ эһээ эн биир бары үчүгэйгэ такайаатыылар кэлэн бириэмэ суох үлэ үлэлэрэ хамнастара. Ол иһин оттон нууччалыы наһаа охтуу барда киһи кистэл буотах. Олох оҕону кытта биир-икки күн кэпсэппэтиҥ, испсэппэтиҥ даҕаны аадьы нууччалыы ютубунан аадьы халыйан барар дии. Оннукпутун хайда эрэ чугаһатаан, ити айылҕаҕа сыһыаран. Айылҕа ыһыннаҕына оҕо төрөппүтүгэр наһаа чугаһыы курдук көрдөр көрдүк кэнники кэмнэргэ. Уолум билигин олох сиргэ ойуурга бараары дьэ күүтэ сылдьар. Түөрдүн бэс кырааска сылдьар бырааннар битигэр тулуйан сылдьаллар оҕолор. Кэпсэт туохпут кэпсэтиибит Гран Григорьевич кэллэ. Оны Мен үчүгэй ба кэпсэтиигэ киирдим быһыылаах. Таарыйан аастыгыт. Мин була Мин бу билигин СВО-ттан кэллим уоппускаҕа. Бу кэлэ дьоммун кырдьык этэн бу туохха ыҥырбыттарыгар киллэрбиттэригэр үчүгэй баа бу эһигини кытта барыгытын үчүлэрин билэтиибит. Маны этим этэ. Бу хака туттар ньымалара, бултуур туга атын бу мин СВО-ҕа дьоммун хака уолаттара барыта били хакалыы туттабыппа майгылаах. Ыныртык интэриэһиргииллэр, бастаан интэриэһиргээтилэр Аны бу хахалыы оҕолорбутугар эмиэ тиэрдиэххэ наада бу хахалыы уот отторго да. Онтон улаата биһиэхэ кыра эрдэхтэн оҕолору булугаска, талыгаска, Отон киһи үлэлээтэҕинэ бултуйар буоллаҕа. Нууччалыы эттэххинэ, не понимаешь, рыбка из пруда без труда диэбит курдук. Саха уолаттара барыта били хамнаан киирэн, тугу эрэ киирэн таххан, бултаан, туһах иитэн, хааннан пап улахана туһахтыырым туһах улахана. Ол иһин ити дьиктиргээтим. Саха тугун интэриэһиргээбиттэрэ ынырык. Тоҕо диэн билигин мин бу хаста даҕаны ранениеланан, хайанан төттөрү услуобар тиийэбин, онно тиийэрбэр буоллаҕына харысхаллардаах тиийэбин. Хахалы быһах, дьабара хакаастыыллар. Тоҕо диэн бу хака фольклор тутуга диэххэ үгэһин атын омуктар эмиэ сэҥээрдилэр. Бу хахалар олох тдпк дылы ити нанаайстар им бааллар дьэ. Үдэгэ, ынын гурбах туохтар бааллар. Бу биһитин олох хайыы-хайыылар тувинистар иһин диэн курдук. Онтон инник кыра омукта сүтэн эрэр, сэмэриэн эрэр. Олох маладьыастаргыт диир. Эһи олох бу хахалы туоххутун, майгыгытын, сиэргитин-туоммутун илдьэ эбиккиттэн. Хас биирдии киһи бу туттар кырдьык отон дарым хамнаныыта атын буолар буолла дии. Киһи-киһи хамнанара, но били үксүлэрэ булчут хааннаах буоланнар олох да били хамнаныылара киһин ону мин олорон булчут киһи үчүгэйдик ытыктабыллаах ытыктыыр киһин бултуу тиийдэххинэ туттара хамнарын көрдөххүнэ интэриэһинэй буолар киһи хайдах интэриэһинэй баар оннук курдук көрөллөр олох да бары интэриэһинэй онон ото бу сэриигэ тиэммит хака туга бу сиэрэ-туома адьахай туохтаа интэриэһиргииллэр эбит диэтилэр уонна билигин дьон үксэ мин ынырылбах киһиэхэ кыдьайбыкка дылы туох этэй бу харысхаллары бэлэхтээбитим олох көрдөһөн тураннар хайаабыттара биир уол тугу кэсээн турар туохха Приазовскайга көрсө түспүтүм онно түүн хоно диэн опуск туохха хоно диэбитим онно биир нуучча уола кэлэн гостиницаҕа хоно сытабыппын онно киэһэ таххан чэйдиибин чэйдии олорон харахалы харысхалбын кэтэһэ дьабын уонна бу уоппускаттан кэлэн иһэр уолаттарым эмиэ билэбин харысхаллаах дьонум ону можно с тобой поговорить где-то чай иһэн баран баһаалыста диим мин А так мин нууччабын нууччалыы итэҕэллээхпин диир бу. Православный. А, мин хахалы куту сүрүлыахпын хөптө диир бу. Ото мин хахалы этэрбинэн кут сүр бу. Улата эн любой тугу оҥорон таһаарар буллаххына бэйэн ааккытын улата эн кукку сүргүн иҥэрэҕин буллар. Чороон да оҥорор буоллаххына дуу, туох дуу оҥорор буоллаххына. Ол иһин оннук диэн хайатаан ону биһи туохпут диибин. Мусульман да туох да буотахпыт биһи язычниктарбыт диибин. Биһи итэҕэлбитин кимиэ баар биэриэхпит диэн хайдар ис иһиттэн такаалла. Куппун сүрбүн иҥэриэхпин хап диибин. Ону тоҕо интэриэһиргээтин диибин бу. Ону киһим этэр. Биһиэхэ хахалар бааллар этэ дии. Хахалар бааллар дии. Ону ол биир түгэн маннык баар дии. Уолаттар гуманитарка кэлбит дии. Ону бу уолаттар билигин туохха бараары сылдьаннар буоллаҕына, хаха уолаттар буоллаҕына, уолаттарга биир уолга туох харысхалла ылын дии бу, бэлэхтиир дии бу. Ээ, нам мы туох диэтэхтэр этэ. У нас Бог, мы крещеные индийдиин. Ону биир биир уола буоллаҕына, хаха харысхалын ол хаха уола хайаан махтанан ол кытаат уола. Ол уол киирэллэр, вот ол кини нуучча уола кэпсиининэн этэбин быртылынан. Ону киирбиттэр киирэн истэхтэринэ бу аҕайах оту басыы передовойга киирэн истэхтэринэ снаряд кэлэн түһэр. Ол кэлэн түспүтүгэр бу түөрт уоллар үлэ ылар, ол соҕотох харысхаллаах уол тыыннан хаалан хаалбыт. Уонна дьиктитэ диэн биир даҕаны царапина суох. Бу атытыгар кэлэн бу уол бары двухсотай буолаллар, кини оҕотох трехсотай. Ол уол буоллаҕына олох махтанан туран уол эттэҕэ дии. Хахалар көрсүн даҕаны ону олох көрдөһөн ону бэйэм эмиэ куппун үчүгүн бэйэм тугу аһаныырбынан кини алҕаан харыстыыһыттын диэммин айалбын. Оннук курдук интэриэһиргииллэр ол. Интэриэс ынырык өрбөх эбит, атын омуктар онно кыдыгы кырылы хаха быһахтарыгар даҕаны үгэҕэ ону үгэни ылаллар ким нууччалар били алдьаталларын эрэ сөбүлүүллэр. Уонна хэниэлэринэн били күүстэринэн хайыллар. Манна кыныма, манна кытылыахха Ыламмын сүгэни ылан баран уонна манна спокойно маһы манна кырыйан хайа тоҕо диэн анара биһи маспыт курдук көнө хаастаах уох барата манна били хатыйа хатыйа талах. Ол били Манна оҕустаххына иһдэриллэн, онон ханан артаххар, онон былыргылыы биһиги үөрэтэллэргэ билэн олуйан охсуу тугун ньыматын үөрэттибит. Уолаттарбыт да онон. Сүгэбит онон адьаммаппыт. Бастаан тиэмэ да туол сүгэ айдаана буолла. Нууччалар хабыс хараҥааны вот биһини курдук манна сырдык ыйым буотах. Күн киирдэ хабыс хараҥа хара ону фонаригынан дуу или тугунан эрэ умата-умата дуу охсуот. Сүгэлэрин тоҕо-тоҕо Сыһырабыт буолла. Аны онно хэттаах мас суох. Талаҕы лаҥын көнө оҕус тугу хайыынан тугунан барбат эти били ымнаҕас баар. Онтон дьааһыктары ыйын били булаһын билэҕин бу били хатыҥ дуу или туох кытаан. Онтон ылаҥын сүгэ тугун оҥороҥун, чэрини оҥороҥун. Ити социальнай ситимнэргэ эгин үксүн бу хака ыччаттара СВО-ҕа сылдьар ыччаттар үксүн ити бултара-алтара, булка сылдьыбыттара, окко маска сылдьыбыттара туһалыыр диэн ааттыыллар дии. Ол өттүн ити атын омуктар эмиэ иҥэринэллэр аҕай эбит дии. Оо, оннук бу. Бу э дөссө биир тугу интернет арай бу туохха Дьоҥкойго айаннаан иһэбит. Ону баран иһэммит. Онон мана сылдьаммыт Онно Бүлүү уола баар уонна бу мусульманнар Саид диэн командирбыт диэн баар. Ну, ол биир өттүгэр турар. Арай ол кына касса турдахпын манна турдахпытына хапарааккаларын турар. Элээкин бүтэ албын. Ону били мустан турабыт турдахпытына биир уҥуортан уҥуор эмиэ трасса буолла. Улахан трасса. Түгүй туохта. Ону уҥуор буллаҕына эмиэ Халдааттар түстүлэр, биир табаарым көрүстэ, хатыталлар бу. Ону кэсэ туран ол биһэ туут эркэлэн турдаҕына, толпа уллон халдааттар бу. Айан бу. Ону ол туран эрэ Ты секутами держись! Я все будешь в порядке. Живой и невредимым приедешь. Я вот секутами диди олорбуттара даҕаны киирэн кэтиһэн. Анара ол сахалар да кимнээн диэнин курааты булла. Бикким кэргиттэн. Онто биһатын иһиргэ баран иһэр. Кини уолатын. Кини ханаата бу биһини кытта сылдьар диэн хайаабыт. Онтон ити туох хаха тылын рациянан тут кэпсэтэллэр тутталлар диэн Отон хаха боҕор ото радиока биһиэхэ устанан оло дефицит ол мээнэ оннук мапыта туох орох туохтарга оннук аналлар баалар. Билигин уонна анараа өттүтүгэр да үлэлииллэр быһыылаах. Ото биһи туохпутугар связь мөлтөх ол иһин радиоканы бэйэбит уолаттарбытыгар таһахалыга сытааммыт. Ким кэллэ ким барда. Онон оттон иһин бэр саха тыла алдьархай туохтаах уонна дьиктиргииллэр. Хороҕор ырыа түүн утуйа сатаҥҥын иһин бататан акылыы ырыаны ыллаабыккын онно ыллата тыыллан тугу ыллаатын диэн. Окопнай, блиндажнай олох диэн. Ити лааҕырга сылдьан көрдөхпүнэ, сахалыы саҥарар оҕолор, тыа оҕолоро куорат оҕолорунааҕар ордук айдыылаах курдуктара. Толкуйдууллара да түргэн. Онно үлэҕэ туохха сысталлара, алгыска сысталлара, этэргэ дылы Куттара үрдүрэ. мас хайдарга инньэ чаас үөрэнэллэр. Куорат оҕолоро олох оннук буотахтар. Этэбин күн билигин ардах түһэр. Бу нэдиэлэни бу ардах. Ону биһи хахалар хайыбыты хаха быһыытынан хапыт маһы буламмыт бу сүүрдүк умайар мас эбит диэммит дэ кыс кыспала тугун олорутун кыспалаан ким эрэ кыспалыыр ким эрэ хайыыр Уон аламмыт бүлүөн олох билэр да хайаабатын кытын бүлэн уган кыйын. Онна холобура любой время кэллин отто нууччалар буоллаҕына ол хэлээккэ оҕотун умата сатыыллар. Арааһына случайдар эмиэ бааллар оту зэрээтинэн эстээччилэр эмиэ бааллар. Бүлүөн бөҕө бастаан быраҕа сатыыллар. Оттон Техника безопасности иһин билин үчүгэйдик билбэттэр. Онтуоланы танковай ити буолан лесополкаҕа ыһыллар ылар буора арааны калибрдаах снарядтары ол буорахтарын ылан быраҕааччы буоланнар эчэйэллэр хайыллар. Уонна хака туга бастаан туран ото биһи тыйыс олоххо олорорбутунан быһыытынан ото бу биһиэнэ туох буолар климатическай туохтара ол иһин били түгэнник уларыттар туттар хамнар буоллахпыт да диэх отон өйдөбүлэ Хаас буолан истэҕинэ хайын кэлэҕил, хайын кэлэн истэҕинэ күһүн кэлэр. Ол иһин билим эрдэттэн барытын билим бэлэмнэнэ сылдьаллар. Нууччалар иһин оннук били бары кыдыы кылааска үөрэнэ алдын кыһаллыбаттар онтуйдара анараа диэн бабат бабат дии түһэллэр. Биһи буоллаҕына кыдыы халгынтан кыдыы испиискэлэ баар буолуоннара наада. Онтон ити чоҕуур Били уолаттар чокуурдаах туох ылбыттарын уматар. Түү оҥорон, ону уматан, хады бу хады. Интриги да миэ маннык наада дииллэр. Тугу сайынан хаха тугу интэриэһиргииллэр эбит, интэриэһиргээтилэр даҕаны. Бу биһи олохпутун-дьаһахпытын үөрэтиэх баҕалаахтар эмиэ бааллар. Онно мин арааһына омуктары кытта сылдьабын бу. Таджик, узбек. Олор эмиэ бэйэбит курдук билэр. Эн хайдах бу нууччалыы кэпсэтэҕиний дииллэр ба. Ото онно эмиэ ыйыталаһаллар. То мин бу бэйэм хахалыы тылбынан үөрэтэбин диибин ба. Переводтуубун, миигин онно онно А так ол киһим уох буолан булбар булбар хороҕор хахалыы иһин ыытабын өйдүүллэр. Оннотон чугастыы буоллахха нууччалар да хахалыы киһини хаҥатаха өйдүүллэр дии курдук. Онон та хахалык тыла олох кытыы тылы. Уонна то биһи кэпсээммит сордох буолар. Мүчээн киэннэрэ иһин. Эһэни иһин олор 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 халлаллар. Сайбатта сиэр-туом туһугар Анатолий кыратык туом этэрдээххин дуу, биһи сиэрбит туом олорон эрэ кэпсэтиэххэ. Саха сахалыы хаҥарар буоллаҕына эрэ этэргэ сиэр-туом үчүгэйдик тиийэр диэн сахалыы билбэт киһитин куорат оҕолоро эҥин сахалыы хаҥарыахтарын баҕараллар. Мин эмиэ үс уоллаахпын. Уолаттар, сиэннэр бааллар. Олор эмиэ балык, балык чааһыгар кимнээх да бастыҥ дьон буоллулар хайаатылар. Ону тоҕо бу түҥ былыргыттан кэлэн баран сиэр-туом тутуһуллуохтаах диэн бу холобура биһи өйбүт-санаабыт хаалбыт буолуо диэн. Ону эттэххэ элбэххэ сиргэ сылдьыбыт билбит көрбүт бааллар манна билэллэрэ буолуо. Урут Сэбиэскэй аҕаны хоруйан кырдьык Биир материалин диэн материальнай миэстэ Мантан тутан хаалан көрдөххө, ыйаатахха эрэ биллэр эрэ билинэллэр. Онтуон оннук буолбатах. Сир духовнай өттө бастыҥ быһыылаах. Оннук Ону случай элбэх буолар, саан бардахха. Угунан баран сахалыы хаҥарар киһи сахалыы тылын тиэртэҕинэ тиийэр курдук. Уонна туттуу-хаптыы диэн сахалыы олох-дьаһах барыта ол тылбытыттан дьаһаныы. Эдэр оҕолорго оннук Биһи эдэрдэргэ этиэххэ ато мин ол биһи туохтугар бар хааммытыгар. Ото мин бу эһигигэ сылдьарбыттан быраатым ити Өндүрэй бар. Ол кэпсиир бу. Мин киниэхэ били туох биэрдэҕим дии. Сылгы иһэлин анараа тиийдии даҕаны буруолатаарын уонна кытыан ола дьиэтигэр тиийдииттэн ону тиэн ол буруолатан хайаан хайаабыттарга буллаана сотору буолума бүрүлүөр кэлэн түһэрбит уонна бары тыыннаах хаалбыт. Ол аата хака туга итэҕэлэ күүстээх курдук дьаһанабыт. Ол иһин бары нууччалар бile обрегин оҥоробут отон бile арчыланаарыбыт диэн арчыланыаххайын оҥорбут. Хайда эрэ этиһии наһаа такаары гынна диэммин дьиэбит иһигэр били буруолатабын что ты делаешь? Все друг друга злимся, чтобы это не было. Онон куһаҕан тыын хайаабатын диэн. Онно интэриэһинэй баар. Урут эдэр сылдьан то били кэтигэ букелла. Киһи ону-маны итэҕэйбэт буолар, это бу саардаҕын аайы убайдарбыт өссө бөҕө билэллэр буолуо. Биһэ. Мин билигин бу хааспар олох Атын туох эмэ эйгэлэр эмиэ бааллар диэн киһи чувствуйдуур эбит, билэр эбит. Оннук биһи бу материальнары булбакка кини ким эппитин курдук духовно уонна бу этническэй да өттүнэн баар буолбут. Мин анараа тиийэн этэбин бу бу мастар эһигини харыстыахтара матыйгытын санаа курдук тоҕото ньыман диибин. Баҕар билин снаряд кэлэн түһүө, бу иһини быһыа баҕар. Ол иһин би постоянно көрдөһөн ааттаһа диэн дьүһүн. Дьонум тоҕон диэтин онтон интэриэһиргээн бараллар буолан кэсэтэр. Ити туох адьакай туох үөрэтэн барыахха баар эбит уонна эдэр ыччаттар билигин пока кинилэр кыһалҕа диэни билбэххэ сылдьаллар буолла. Барыта били бэлэмҥэ сылдьаллар. Ол иһин кинилэр эмиэ билбэттэр. Онтон Бүөтүрдээн өлбөхтө оҕотох бу кырдьаҕас булчуттар бытаттар. Ыйдаан, кылыллаан оҕотохтуу сылдьаллар бут. Онно иһин киһи айылҕаны бастаан били куттанаҕын бат. Мин урут эмиэ били оҕотохтуу хаалам иһиргэ диэн. Ото маһа оҕойун. Хаал нэдиэлэнэн кэлэрбиттэн. Бастакы икки-үс күн кыайан утуйбах онтон. Иккис үһүс күммүттэн, үһүс күммүттэн иһин дьэ айылҕа хайда эрэ барытын истээдэр. Айылҕа оҕото. Онтон онно кэлэн үөрэнэн, онтон бу оҕолорбор эмиэ оннук диибин. Айылҕаны куһаҕаны оҥоруман. Эбиэскэ аҕана покорим реку Вилюй, Вилюй покорена, Ангара покорена диэн туох да буолуон баҕалар. Онтон холобура бу сиэр туоматынан көрдөххө, түлүгэр айылҕалаан дьонун. Конечно, ол киһи цивилизацияны оҥорор, оҥорон баран олох тылгар баар киһи күүһэ. Киһи күүһэ тылгар, ону тылын буоллаҕына бу эйгэ истэр, тылынар киһититтэн ылынар. Киһи хороҕо бүтэй, хороҕо аһаҕас. Дьэ ол аһаҕас тыллаах киһи барыны бары көрө билэ сылдьар. Ол кутуруйар аһаҕас буоллаҕына, бүтэй киһиҥ ханна да арыттаҕына кытыгылын кинини туох да тиийбэт аурата бүтэй. Киһи таптыыр суох. Онтон алдьархайын киирэллэр таххаллар ээ. Холобура, аһаҕас киһи бэйэҥ тылыҥ да тиийэринэн, кинилэр да өттүнэн биллэллэр. Бүтэй киһи буоллаҕына үйэтин тухары күүс сааһын туолар тууну билбэккэ сылдьыһар кинини тыыппаттар. Ол аһаҕас атын эйгэ холобура кини билбэт. Түгэн баар да холобура диэмит түгэни. Түгэн элбэх диэххэ. Биирэмит биирэмит холобура. Ол эмиэ комсомол пионер буоллаҕым. Кэргэним эмиэ бу райком комсомол үлэлээбитэ хайаабыт олох. Миигин маннык кыраммалаах материальнай киһи. Олохпун бэйэтэ онон Дьэ, муннугу биэрэн, көннөрөн, элбэхтэ билэн-көрөн уже чахчы бу мир не материален, мир духовен идея кэлбит Онон сахалыы тыл күүһүн өссө да билэ иликтэр. Ону айыннарбыт киһи ити алгыс иҥин дьиҥинэн ынырык күүстээх. Алгыһынан ити өлбүт маһы тилиннэрэр иҥин диэллэрэ наһаа умна охсулар диэн. Холобура, Любой хатырыгынан даҕаны киһи киһинэн диэн сөп. Тыл, тылын күүһүнэ. Тылын күүһүнэ. Онно ириҥэни баттарар иһин чааһыгар олус көмөлөһөн сөп. Онон сахалар саха тылы бүтүө уохтаах, хайдыахтаах диэн. Уонна сэргэлы били былыргы киэбин ылан эҥин араас өйдөммөт былыргы тыллары тутта үөрэниэххэ наада. Хаалбыт тыллары диye. Бу баары ити чэй иһэр буоллаххына бары анара тымныы уйуга олороҕун буолат да хаамай киһини чугаһатар уот бу бар диибин хаамай уот ити уот бар кылаас кэлэр кылаас кэлэр бу итии чэй иһэр итии чэй иһэр буоллаххына Киһи этэ арый били тоҥунтан арый ирэн этэ аһыллан чугастыы буолаалаҕа. Истиҥ анаардыы. Оннук эбит. Былыр былыргы биһигинэ манна Горнайга мен хайыхха бар. Ураһа тугун туттаран постоянно были Миигэр уоттаах буолан. Аа, Ото ол киир тура тура Аны үчүгэй бабалааччы. Түүн били үчүгэй оһох отун улахан били тыаһа Хатан мас тыаһа Ой, быстан бүүтүттэн иитиэхпитин баҕарабыт. Кэпсэтиигэ түһэргэр аха. Холобураттан туота сүрүгү эн тыа хаһаайыстыбатыгар бэйэн эмиэ адьырҕа кыыллааҕы бултааҥҥын бөҕө өрүһүйбүт киһи буоллаҕым. Бу биһиэхэ уопсайынан бөрө диэн кыыл, оса адьырҕа кыыл төһө сүрдээх кыылый уонна Кини кытта ити бултуурга туом сиэр-туом баар дуу, ордук биһиэхэ бу эдэр дьоҥҥо итиннэ оҕолоро. Өлдүм даҕаны өлөрүр диэх диэн эмиэ арыйатын буолуо, но ити өттүгэр холобура ыйытыахпытын баҕарабыт. Саҕардаҕым аҕай дьүлэй дьүлэйин бэргээн иһэр. Чээретин да буоллар чуолкайдаатым. Эн наадалааҕы истэҕин, эн наадалааххын истэҕин диир. Үрдүнэн аннынан истэҕин аһым. Ону иккиһин ыйыппаппын муҥар аата. Туох диэтин диир. Итиэн туох туох сиэри туому тутуһартан наада бөҕө буолла. Сиэри холобура оҕо дьон итэҕэйбэт ээ. Ол итэҕэйбэт киһиҥ холобура мин ити ону-маны хойуккааҕылыы итэҕэйбэт этим кырдьыгын эттэххэ. Иитиллиим да ону хэбиэскэ иитиллиим буолла. Оннук буо. Интернет гинэн тухтардар. Ханна баар тугу гинэ диэммин. Онтон кэнникиннэн төөннөн эрэйдэнэҕин даҕаны итэҕэйбэтэҕиҥ иннигэр убаастыыр буолан хаалаҕын. Хайда эрэ туох курдук дьэ. Ытыктыыгын. Дьэ сири аһатарыҥ иһин элбээн кэлэр иһин кэлэр. Ол арыгынан эрэ аһатыы диэн буотах буолла. Арыгылаах килиэбигин. Дьэ бу кырыйдаҕым аайы күҥҥэ хаппатах күнүм диэн уох быһыылаах. Икки бараары гынным да арыгылаах килиэбигин дьэ бэһээт биэрэн киэһэ эмиэ. Күҥҥэ хаста да аһатарым буолла. Оннук гымматаххына ханна эрэ Тугу эрэ тиийбэт курдук. Бииди уолаттарым айаҥҥа баралларыгар иһин Постоянно били кинилэр кэннилэриттэн били уот баар буоллаҕына алгыыбын или били просто бэйэм ити табах хайан барым. Ийэни өссө от души көрдөһө. От души бу. Ити Тыын хаалар. Адахай туохтаа тотум манна дүдүгэр кэлэммин ары ити ары тыын ылан эниэ ылан барар. Онна өлбөх киһини кытта алтыстым. Ду бу Төттөрү маары бу биир Россияны улахан аҥаарын кэрийдим. Трехсотайдаах госпиталларына хайаан. Ону хахылыы көрүүбүт кырдьык адьахай туо эбитэ. Адьахай улан кириэбииллэр. Любой туохха. Итэҕэл, итэҕэл наада ол. Мин дьону маннык араарым. Куһаҕан оҥорбут киһи хараады биллэр эбит. Ото аньыыны хараны өлбөх оҥорбут киһи. Ол киһи туга ити ким этэргэ дылы бүтэй буота аһаҕас. Аабата диэн. Ол иһин били инник туохтар оны этэр өлөрүн билэр бу киһи өлүү быһыылаах. Бу кэтик биир харды оҥоро бу алҕас өлө алар. Онтон бүтэй киһи диэн ол аата биһи барытын харыстыы итинник ити арчыланан элбэх киһи күүһүн сэниэтин били түмэн бүтэйдэнэн ол ол иһин били урут этэллэр этэ мин ини итэҕэйбэт этим дигинэ урут ата бэйэ күлэ мин эмиэ арыгы обана хайаан дьиһинэ эриитин кэннитэ умса түһэн онтон ол араас инстанцияларга эмтэнэ сатаан хайыы сатаан дядя арааһы барытын онтон ити бу хахылыыга тиийэн хайаабытым ким Услан Чемэһэп Услан бу оҕонньор Сүөдүк ойуун хайыыр диэн баайар диэн Хаста сылы быһа 5-6 да сыл буолан баран бүтэһик хата нүөмэрэ баар саамын нүөмэрэ биэр барыахпын баҕарабын кыран баран айдар толлор этим онтон ээ эһэни ыламмын хайдах маннык бу үлүгэр үтэрии бөҕөнү үтэрэн олох дьаһах бүтэһик үлүгэр диэбиккэ дылы буолбутун кэннэ хайыахпын арыгыбын тохтотуом диэммин эрийэммин билистим тэгэлэ диэтэ күүтэн олоробун диэн Оннук тиэмэ да дьэ ол хайыыр бу этэр хара тохтоо диир бу киирмэ пока каратын билигин туохпун оҥостум дэй аана биир оннук бартым били хайа эн ресторан эбиккин батта диэтэ ким хайдах диибин бу ол киһи эбит бу билэр киһини эбит ити хэриигэ бииргэ сылдьыбыт уолаттарын ити хэриим ол иһин эниэхэ ааспат эбит бу биэс уол эниин кытта сылдьар бу барыта сэриигэ сэриигэ сылдьыбыт киниин диэн били хайааттан бу ол киһи бу маннык киһи бу хас эрэ сыллаахха бээтигэр тиийэн өлбүт киһи ол киһи диэн сыалай ресторан муончат киһини дьээтэбит ону этэр бу барыта эн арыгы бэйэн булбаххын диир эн тахан бирэмээн манна туран толкуйдаан туран билигин онно барыам диигин ба Онно бардахпына билим маҕаһыын эй ким баара дуу уһуоду дьиэтигэр диэн. Баран истэххинэ эй манан барыам эрэ диэбиккэр эниин ыҥыран аҕалбыт. Ол дьоннор барыта эниин халаайа сылдьаллар эбит. Эн ону бу манан барыахтааххын дигинэ аты иһиннэн хайаабыгын көрбүтүн дьонун обрахтан обор. Туата ити барыта оннук ону хуоттаан кэлбитин барыта кыдьы оннук эбит. Хата бу сылы быһа тохтообокко киһи аһыын эбит диэн. Батта бу тут дьикти Ону бу аргы алаһата диэн адьахатаах туох Үлэн ити тоҕо оттон онно киирэллэр дии. Эн өлөттөрөҕүн били ыстаадын бараргар этин аһыллаалар дии. Ол ити өлбүт дьонум буоллаҕына кыһан хараллыбатах или бу 100 сылы манна хаталлар эбит. Ото бээлэргит муннунан иһин хайа дьоннор бу орто дойдуга или булбата дьоннор манна туох дииллэрий биһиэхэ Үөрэ барбакка. Туох Үөр буола. Үөр үөр буола сылдьар. Любой бу манна дьиэлэргэ бааллар. Онон ким эрэ ыыппатах буолар, бат аһананнар ити ол дьоннор манна хаала алаллар били туохтара куоттара биһилэр. Уонна онно хаала алаллар бортодун. Ол иһин кинилэр минусовой туохтар диэн энергетика. Ол эн плюсовойгар эн атын аһаллыытыгар кинилэр онно киирэннэр олохсуйан иһэллэр. Уонна кинилэр ол онно сылдьаннар эҥиинэн аһыйданнар аһыыллар эбит. Балдыйдыллар Билин били кыра оҕону оҕону тоҕо куттаанын кутун сүрүн куоттараарыгын диэн. Ол онно били оҕо хайдан иһэр топпо. Ол били куттаабытын кута аһыллан атын куһаан тыын киирэ аалар диэн. Уонна ол киһи олоҕун бара олорон барар. Диэн инник адьахай туохха киирэн барбытым онтон бүтэһигэр интэриэһинэй барыта били кырдьык эппиккэ дылы этэр анараа маһын баһаар чиэн эрэр ону тиэҥҥин көрдөс убайдаргыттан улуу убайдаргыттан дима махааныга иннэ баһаар бөҕөр буолар мен харыс это маһым хаалар дуһуох түгэн хаалыы көрдөс диэтэ мен тиэммин алаадьылаан хайабытым арылаан барбыты ол аата туора иһин бир эйгэ эмиэ күүстэр бааллар эбит ол аата биһи бу манна оҕотох буолбатахпыт тоҕо диэн биһи плюсовой энергетика буоллахпытына минусовой энергетика иһин бар плюс минус иһин бар мен Баланс. Уолаттарга этэбин анараан туохтар бэйэм хайдары дьиктиргииллэр хайдары барытын маннык биллэҕинэ хайыгын диэбит Оттон эн ламп уот ылыахын баран лампа бу батарейка диим. Бу простой вот лампа сейчас освещение. Манна минуһун ылара он не будет работать. Онтон минуһун холбо минуста минустаатаххына он будет гореть, потому что это батарейка. И мы туох созданы Ким үчүгэйи куһаҕан оҥорор киһи ол аата куһаҕан оҥоро сатыыр киһи минусовой энергетикалаах. Ол аата алдьаммыт киһи буолла. Тоҕо диэн кини араана именно тыыннар олорон иһэллэр бу. То плюсовой бүтэн киһигэр буллаҕына минусовой кыайан киирбэт. Ол иһин били киһи мөлтөөрү гыннаҕына уже биллэр баҕа мөлтөөн э оҕонньор били оҕонньортор кырдьаска кырдьаҕаска кэсэрэ э оҕонньор олох туга мөлтөөбүт ол аты эниэтэ бүтэн эрэр диэн. Эниэм бүттэ даҕаны этин аһыллан кэлэр уже атыттар уже Эмэн киирэн. Эмэн киирэн бараллар. Тоҕо диэн ол минусовойдар плюсовойунан аһыыллар ба. Онон хайааннар бу маннык. Ири исээнэ таһырыттарын арыга бааһата булуохтарын онон арыга бааһата ити туохха кэлин хайаабытым ол этническэй баар. Диэн үрүҥ эйгэни уонна хараҥа эйгэни кытта алтыһыы этэ. Ол баар. Холобура, Отон уопсайынан киһи киһи иһигэр туох баар киирэр. Холобура, ити билигин ити Байден да буоллун, ким да буоллун ити этэргэ дьон да буотах буолахтара. Атын атыыһыттан атын салайайдар дьоннор. Ити билигин хараҥа эйгэ хаамай күүһүрэн киирэн эрэр кэмэ Ол сырдыгын ыйдаттахпытынаттан бары да бүтэр буолар. Онон хаамай эппиэтинэстээх кэмҥэ олоробут билигин билигин духовность духовность өттүттэн. Аны билигин оҕо уруу бөҕөтө төрөөн эрэр. Ол аата плюсовой туохпут өлбөөтө өлбөөн иһэр. Онно биһи отрицаловкалаабаккабыт оҕолору иитиигэ Төрөөн үөскээн киһим ба. Ото билигин көрдөххө где численностьпыт иһин өлбүт ба. Ити билигин хахалары этэҕин дегранч туох аньаҕай эргииллэр туттарбыта хаппатын көрө сылдьаллар диин. Ити холобура иитиибит бо биһи. Былыр былыргыттан кэлбит үгэспит Сахалыы саҥарар буолан. Онтон билигин чугудаабыт ити эдэр көлүөнэ интэн тэйиэҕэ сахалыы саҥарбатаҕын. Тэйэр аха. Тэйэр аха. Онтон бу Хэригэ сылдьан бу дьон барытын интэриэһиргээтэҕэ дии. Ону отон баҕар һэрии бүттэҕинэ баҕар кэпсиэхтэрэ сорох орохтор. Онтон бу маннык дьахалар да дьахадаах туох диэн. Ото хайдылаах буолла. Это туох хайдыы диэн буолуо да туох бэлэмнээх сылдьар дьоннор эриигэ туохха. Аны атыттары көрөҕүн бастаан били мощная бу кытыыга сылдьаннартаах олох киэбирэн киэбирэн баран уже бу передокка киирэллэригэр куттанан куотаалал. Онтон хаха уолаттара диэпикэ дылы. Вперед! Хатааччытынан улла. Этэрин курдук били Били киһи төһө даҕаны бу билиҥҥи аны эһэрии туох эн ханна да эһэри эниин булан ылар. Онтуота бар. Били постоянно улуйан били бэлэмнэнэ сылдьыаххын наада. Хамнана сылдьаҕын ханна киһи эстэр кынан баран олуу утуйуоххун баҕаран кынан баран били оҥостаах тыгын төһө кыалларын. Тоҕо диэн билигин барыта аналайын көрөн олороллор. Чыычаахтары таһааран баранна көрөн олороллор. Так, бу эвакуация быһыылаах. Маны хаайыахха эрэ диэх. Камикадзены хаайыахтар. Онон баҕар билигин баҕар ээ арыы хойутуу баҕар аныгыскы диэбит курдук. Илин били аны хака уолаттара били хайаабаттар. Кымнаан биэрбэттэр. Эбит. Оҥорбуттарын курдук оҥоро сылдьар, бэлэмнэммиттэрин курдук бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ол иһин били оттон иһин харысхаллаах буолар. Бастаан бэйэҥ харысханар буоллаххына, ол аата иһин били атын эйгэлэрин эмиэ харыстаһан бараллар. Уонна ити мин это Украина диэн хайатаан тоҕо диэн сэрии боҕото ааспыт сирэ буолла хас үйэ тур төһө да КДП дылы чиһин анныгар сыталлара буолуо хараллыбакка онон олох төһө калларынан олох көрдөһө иттен любой мас да буоллун ону этэбин уолаттарга бу кыракый мас биһинэн харыскыга араҥаччылыаҕа ону көрдөһөммүн били буруолатан хайаан ас хайаан алаадьылаан ону ханаабыт хадаар били күүһүрэн иһэр энергия бэйэм Хадара ис туругум төһө да ыарыйдар, мин бир хадара били материально бэйэбин уже били эрэллээхтик күнэ эрэллэнэн уолаттарым оннук эрэллэр. Ону кэлэллэр гранчикка барыахха дииллэр. Ону кэлэллэр диэбитигэр кэлэ сынньана, уу утуйан ылаллар. Ну, ну все утуйан. Кутуйах да суох диэбиккэ дылы. Кутуйах баар. Хата дьикти баҕайы диэн утуйан ылабыт дииллэр. Тоҕо диэн били хаха киһитэ били ыраастаан куһаҕан тыын суох оҥор. Киирбэт гына оҥорбутун киһи били кылайар буолар. Күнэ минусовой били материально давление таххар хайыы диэн курдук. Ата онно киирэннэр ну үчүгэй утуйаннар сынньананнар уолаттар да эрэлээхтик көрсүөхпүт булах хайаан хайаан даҕаны диирилэр. Ол аата ол мин аҥардас бэйэм ол көрүүбүнэн эрэ буолла. Мин бэйэм харахпынан. Атаак уолаттар бары оннук гына уолаттар нугу бөхтөр онтон Фронт улахана бэрт. Уонна булпут эмиэ. Ону этэбин туох бу өлөр да өлөр Фазан боҕотун өлөрөн аҕалаллар. Үргээн диибин это. Хиэхин бара бу үргэ. Оны астыы, очоҕун мин астыам диибин. Үргэ буллахына мин туоҕун мин хайым. Надо бүгүн хиэхин бара буллах диибин аны. Уолаттарым бүтэһигэр кэтиэ дылы биле. Мээнэ маннык артыбытынан фазаннар, куобахтар үрекелиир. Не интэриэһинэй. Бастаан хонуннарыгар диибин. Аа, хонуннарыгар таах. Ыт ана хатаан быһарбаттар. Эттэ кэтиэ Барааны эмиэ кыайан хайаабаттар, онон иһин үөһүн ылан или хааннаан дуу хайаан да. Биһини буллаана биһи кыһаллыбаппыт буолтаана. Ото кинилэр туохха бэлэмнэ хуохтар. Хаан көрүүтүгэр бултуу хайыы она биһи туһана бу эһи биһи уойдар биһитинэ тон туохха үөрэтааппа. Мээнээх суолу э оттомо бултааман сиргитин ыллыгыт анахытын буллугут Уонна өлүүлээх туһанан уонна кэлин. Аны ол билэтиэн именно барытын кырга эһэр диэн Аныгы оҕону булка таһааран баран холобура дьэ бултаатын, кустаатын да хайаатын да оҕонон баран сиэри-туому тутуһан уотун аһатан онно кини баҕа санаатын этэн уонна бэйэтин иһиллэниэн наада. Киһи бэйэтин иһиллэниэн наада диэн саха киһитэ. Саха киһитэ барыта туспа уникумнар араас дьоҥҥо бааллар. Онно бэйэтин иһиллэнэн бу айылҕаны кытта алтыһан холобура мин охот хаһаайыстыбалаахпыт биһиги Дьукайаҕа. Онно чэ ыраатта отучча сыл буолта эбитэ дуу үс туруйа кэлэ-кэлэ төрүүр. Онно хаас дьэ тиийдэххинэ ол туруйаларбыт кэлбиттэр дии үөрүү-көтүү буолар. Онтон атын дьоннор бултуу тиийэллэр ба. Олорго дьэ ол сүүрдэ сылдьан хэрэтии буолар. Туруйаларбыты таайаат, бэйэбит туруйаларбыт диэн. Ол туруйаларбыт биһиэхэ үөрэнэн уонна куруук алгыыр, куруук кинилэр кытта кэпсэтэр куттаммат буолаһын. Мииттэ холобур куттамматтар. Билэллэр көрөн. Билбэсин билэллэрин гынан баран олох хаҥара-хаҥара кэллэхпинэ көрөн болоһоллор. Олох убугалтык кэнни биирдэ көтөллөр. Онон холобура ити тыл күүстээх. Курпаасканы кытта кытта кэпсэтэн турардаахпын. Ону көппөтөҕө бу курдук ити олоппос курдук кэлэммин кэпсэтэн баран киһим барда. Онтон сотору буолаат, "Эй, дьэ, ыт оҕолоохпун, куттанан ньаҕыргаан үрүү бар, туох ааттаах тайах кэллэ түһэр, баччалааһын бөҕө." Туох ааттаах кэллэ диэн таххан көрбүтүм, курпааскым табаарыһын аҕалан, дьэ охсуһан булбут хатаҕа сылдьаллар эбит диэн. Оту маһы кулаах тыастара диэн баҕайы ыт оҕото куттаныан. Боржой эбит а? Аан куттамматтар, оннук бэйэлэрин биллэрэллэр хайаан да куттамматтарын. Сылгы чыычааҕа баар этэ. Эмиэ хылаайы кэлэр. Нурда минньэ дьэ маннык иннибэр хаама-хаама дьэ кэпсээтаҕынан хаама-хаама дьэ. Хаамтаа түһэрбин, киинээ түһэрбин, дьэ хараҕа чаҕылыйа-чаҕылыйа кэпсиир аҕай. Онтон кусчута ытар буоллаҕа. Дурдум дьэ тахалар, ытам бүппүтүм кэннэ эмиэ түһэн эмиэ кэпсээҕин. Үөрэнэ хаалбат барахсан. Холобура туох эрэ баар. Холобура куруук кэпсэтэр кыылыҥ эйиин билэр. Кэллим даҕаны бүгүрү ыраахтанан тиийэр этим онно кэннигэр сыл аайы кэллим да уйа туттаайым. Бүгүрү трасса кэннигэр онно билигин да үс чыычаах уйата баар. Ол аата бэйэтэ билэрин сүрдээх кыттар буола кыыл барыта. Ол эмиэ Сэбиэскэй былаас итиннэ элбэхтик күүскэ үлэлээтэҕэ. Убайбыт Ньукулай Уматан барбыт доҕор таҥнары барда биир өттүгэр. Лукайа дикки тиийэр ол үрэхпит. Оо, дьэгин аты били хаһан да үсээх үппэт. Бүн өкүллэппэт бэп да барытын да талҕалалыы бөҕө да. Ол кэмҥэ Олох игнааттаан талаҕынан охсон кэрдиэ хаайдахпы көрбүтүм убай олох тохтоомо. Онтон дьэ били олох чэйинэ бите били Һуу-пуо баһалаах кэллим дьэ олох бу баһаары ыытаады ол дьэ эрдэ баҕайы туохтаабыта били били сымала таапеска тиийдэ таа төбөтө оройугар дии олох паникалааллым олох Дьэ олох дьэ били хиргэ дьэ били хаан да көрдөспөт дьэ олох да иннинэн аадай бардым олох умса көрө сытаммын. Олох онно итэҕэйбитим, онтон ыла били этэллэрин курдук дьэ бардаҕым аайы бар. Аҕатыы баран иһэр түк-түк-түк-түк умуллаалы уотум. Уу дьэ олох. Олох киһи да бараммын киһи аҕыс саҕана кэллим ол дьаабылы. Олох ыһыыры олох ыыллар таҕыс үттэ ылайаабы. Дьэ онно итэҕэйбитим дьэ бу айылҕа күүһэ туохтуур эбит диэн. Ол Аны ити ити били Этэр курдук бассаакка аахпыт биир нуучча дьоло сахалары олох сахалары кытта батыһа илдьэбит тугу эрэ көрдөһөрдөр тугу эрэ туохтуун олох араана иһигэ киирэбит да олох тыыннаах олох туораабаппыт да астара үөллэрэ барыта кинилэр кэнниттэн да улаханнык туохтаабыттар Тугусайда ити көрдөххө аха олох кырдьык Били ким диэн иһитэ дьэ биллилэр быһыылаах дьиҥнээхтии хаханы Кэпсэннэр ханан дубарда Били күнүс эрдэ оҕус кырдыкка ааһарыллар. Онтон түүннэри айаннаабаттар дуу ордук диэн. Идэ баар. Ким диэн иһин бар. Бүөтүр билэр буолуо. Аанара урут туохха ити муҥхалыһыттахпына кэпсииллэр этэ. Ону кэпсиим. Оннук иһиттэр бааллар диибин ба. Эн бу улин төһө кылларынан эрдэ айнын түүн айнаан тиэн бырдыкка хайан баран Ол тугу ааһан бараммыт дьэ айыллыбыт спокойно барабыт. Онтон түүн буолла уже хонно хоноҕо. Ону хойутаатыгыт хоноҕо диэн. Онон баран онтон онно бардан даҕаны эмиэ моһуктуллар диэн. Онтон дьонум кытыы дигинэн интэриэһиргииллэр дьикти баар. Бүөтүр элбэхтик айылҕа сылдьар киһи буоллаҕа. Онон холобура туох эмит инник түгэннэр иһин эйиэхэ бааларын баҕар аа Түгэннэр диэн түгэннэр кииргэ туох да уотах абааһыны көрбөтөх буоламмын итэҕэйбэппин. Көрдөхпүнэ итэҕэйиэм. Тоқата этэҥҥэ пока көстө илик. Көстүбэтэр бэппин. Көстүбэтэр. Сиинэ хомойорум диэн баар. Ити оскуолаҕа кыыһым учуутал буолан оҕолорго ыҥыран биирдэ бит кэпсэннэрээччи. Олор ааны уонуттан таххыбы деген алтыс биир кылаас оҕолоро буолар. Сүүрэн кэлэллэр да быардыы түһэннэр даҕаны эн абааһыны көрбүтүҥ дуу диэн наар ону ыйыталлар. Чөчүөккэни көрбүтүҥ дуу диэн. Ону муодаргыы уох таан көрбөтөҕүм диибин. Уонна оннук баарын да билбэппин эн көрбүтүҥ дуо диибин. Уох мин көрбөтөҕүм ээ. Ким эрэ көрбүтэ диэн этэн этэн этэр уонна. Ону тоҕо итинник өйдөбүл кинилэргэ киирэн хаалбыта буолла. Ити кинигээн ону маны суруйаллар эбээт. Атак ата мин ити баттыктаах диэнгэ олоҕоҥҥо аллан балыктыы диэммэ үчээҕэ конон это ааһан иһэр онно үчээҥэ аньаныахха дьонум ыһыкпытын нааш көппүт килаатарбыт ини уолум ыла барда киирэн мин оҥостоммун ото били айылҕалы эстээҕим түүнү быһа айаннаан кытыыга аан кырыытыгар олорон утуйаат олордохпуна атах тыаһа этэрбэс тыаһа хаатыҥка дуу аан гына аһыллыда оҕонньор киирэн кэллэ хаһыы буолтум туата бутаах ыһах хоһоолта мөҕүлүннүм олохун кэриэтэ Арай маннык кырдьаҕас бу ото быһардаан мин бу бэдьиистээхтэн илдьэбин күүлэйдии дойдубар бараарыбын күөлгэ илиннии баран иһэбин баалаама кырдьаҕас эҥин диэн көрдөстүм. Онтон маннык көрөбүн ону оҕонньор маннык былыргы бэргэһэлээх Уһуннуҥ дуу, баттата сатаҕын дуу? Хатабын. Илэ уһуннуҥ да? Оннук буолла. Маннык оһоҕум турар. Инэн охтуох мин маннык ааҥҥа наара атыдыгар уран атыдыгар аан кытыгар оҕоҥҥо наараҕа турар. Ну онно маны киирэн ону уот умайан турар диибин. Ото били. Чимэчи уота тутуох. Онно били кырдыыр диибин. Ну оннорун көрдөххүнэ хараҕа көстүбэт. Били уҥуор туохтара барыта били ботуруоннар иин тураллар. То били сиргэ сытар туох арааны кумаар эннэрин. Тойда оннук иин диэн баран диэн баран эргиллэ түһэн баран тахан баран. Туох гин. Хараҥ курус хараҥа буолаабыт да. Оҕонньорум уһуох. Аа, оҕонньорум уһуох. Арай онто хотуру уолум уолум кэлэн. Тэ кэллим. Онтон оһохпутун Оттон иһин бараммыт, кээһэн иһин бараммыт. Хайыы олордохпутуна да кэпсиибин бу киһи. Ээ, моҥоннааҥы олохтоох оҕонньор. Э, билэр. Аа, дии олордохпутуна арайда. Тэ, эһэкэбитин аатан ман биирдии суохпутуна. Хаайахчы булан таппытына Онор киһи сүһүөҕэр биэрэр дьахтар часкыйбытын курдук хаһыы иһиллэ. Олох бу үүчээн аннына түннүгэн. Улу бреммен олох бір силибитигэр дылы биэриэр дылы. Туу, онтуйда. Уолун иһиттэ. Уолун иһиттэ. Бары кин истэн олору. Ким ымы тааса. Ото таастахпыт тахан көрбүт. Хантан ол ким кэнэн хайыай. Алата ча кыдык били хаябыт дьиэ. Баарын билэрди. Вот эти бүтөттен Коно. Бултаары инкындакка туом билэҕин дуу? Эбэтэр булт ырааппыт буоллаҕына Улахан булка. Тикилигэн уруйулларын курдук оннук суол кэлбит тугу да билбэт. Ото случайно курдук түһэр киһи билэр. Бултаары улахан булду. Уонна оннук түһээмин баран бултаабыппын өйдөөбөппүн. Онтон туора баарынан баар. Холобура ити бөрөнү хитэҕин дии. Ити бэлэчик диэн Онно хитэн баран иһин биир тугу кэпсэтэн баран Миэхэ Улахан булт бөрө быһыылаах дии санаатым. Бэйэм бултаабыттым. Бар атын дьон кэлэн атын булуоҕулар. Мин иһин араанай бултаатым даҕаны Ордук дьиҥинэн бөрөнөөн сиэбэккин даҕаны таҥаһын түүтүн, тириитин туттубаккын даҕаны дии. Ол гынан баран нэдиэлэ быһа үөрэ сылдьабын аны туран. Адреналин. Аны тайаҕы да өлөрдөхпүнэ, кырдьаҕаһы да өлөрдөхпүнэ оннук үөрбэппин ээ. Хандар буолуохтаах буолбутун курдук бүтэн хаалар сарсыардатыгар уже. Ол үөрүү көтүҥ. Даарым бултаатаххына хата үөрүйэх уоҕай. Өлөр аттаҕына. Уонна били айылҕа хата айыа чугаһыыр курдук. Ааһан хаалар. Кыыллары Оттон табаатын дьукатын буолуо. Тымыйаҕа бөрөнү бултаатахпына. Нэдиэлэ уһалан настроениялаах бааһы диэн. А так инан туһаммытын уох олонтон. Оннук бу. Ол гынан дьиибэ баҕайы. Ити бөрөһө киһиҥҥэ айылҕа айылҕа айылҕаны харыстыыр киһи бу бу туктаскыттан этэргилэ ити кутуйаххыттан хаалаан хайахха тиийэ бөрөнү бултаатаххына олор оттон үөрэллэр баҕа Баҕат сыралаахтык бултаан айылҕа туоҕа буолар эмиэ хокуона буоллаҕа. Бөрө хаамай чэ кыыллартан өйдөөхтөрө күүстээхтэрэ, биэрнэйдэрэ, биэрнэйдэрэ кини. Бөрөнү туох символбут буолла. Мин бөрө тугун хайаан баран уруйдааммын дьээдьээтин көрөллөр буол. Мин холобура 109 бөрөнү өлөрбүт киһи Авиастрия. Араас случайы көрөн, онно холобура чэ куһаҕана лүөччүктэр маҥан аас лүөччүктэрэ кэлэллэр этэ. Киэһэ бөрө бултанан баран буллуохтаах диэн тоҕолунталарынан. Ону ол хаһан даҕаны дьэ бу Байанай биэрдэ эҥин үөрүү-көтүү буолан дьэ бу бултаатыбыт диэбэппит. Аҥата суох киһи өлбүтүн курдук зоопокой, зоопокой вольных душ дииллэр. Оннук холобура бу кини булт буотах. Бэйэтэ больной киһи. Онно орооһоҥун бултуур буоллахына сиэрэ туомата. Холобура. Уопсайынан булка алка сиэр-туом хайаан да Тус баар буолуохтаах уонна тус туһунан. Бэйэ тур иһибитигэр Эһэ сиэрэ-туома бултуу иһин биир бу Байанай биэрдэ дэнэр. Ээ, оттуу кэллэхпитинэ олохтоох кэлээччи оҕотунаан турар буолан уу тэкэл корон дьэ онтон күһүн тугу гыныаххыный батта это күүһүрүү уже хардарыйбытын кэннэ уже ардах да ардах кус кэриэ билбэт буолаам не барыанньалара туохтара хаан да хаан туох да уһук аны иннибэр тыас да тыас Анту били лаампаларынан иһэн дьабыт хайыам Ото көрдөххүнэ бөҕө сотору турар Эмиэ аны эргитэр эбиттэр. Кырдьаҕас төттөрү оннук да айыыга. Тыаһын истээн туора тыыр экэрдэн. Онтон дьэ өйдөөн барыанньа оҕото сотору тур хата барыанньа кэлбит. Эй бу онтон бүттэ кумаххара уола Онтон диэбит мүчээмэтин ээ олохтоох бэйэтэ бултуу сылдьар быһыылаах. Пока тугаама диэн. Орого маны ыыра кэлэн ааһар илэ баар үрүйэннэн кэлбит. Уонна олохтоох. Мин уолбун да туох диэн үөрэтэр этим наар тобуруска буолум иэнэ. Эн эһэ да буоллун, бөрө да буол, таах да буоллун, бул курдук санаа диибин. Куттаммакка. Дьэ кини улуу, дьэ иэдээн. Диэтэххинэ бу бултаама диибин. Куттаммакка. Ол иҥэн холо кырдьаҕа да бултуур этэ. Бөрөнү даҕаны баран туохтуур этэ. Быйыл дьэ уохтаатым. Быйыл кырдьаммыт үөрэн да. Капкаҥҥа иҥнибит бөрөнү ытатан хоҥотон иһитэбин. Хороҕор иһиппэппин даҕаны. Атаҕалтан баран. Токуола бары даҕаны начаас ситэр этэ. Эдэр киһи суох Улаҕатын. Ону ити хорохтор кырдьаҕаһы даҕаны олоро эрки барта бултуохтаах буолла. Оннук Кырдьаҕа да тугу да булугар сааҕа. Ол инэн кини бул курдук саныахтаах. Оо дьолу иэдээн дьэ иэдээн диэтэххинэ бу хананма. Эн бул курдук саныыр буоллаххына тугу барытын бултуохтаах. Ол эмин Олору кимиэхэ туһаан эттэххэ Хохуоллары кини билигин өстөөх курдук хараан бултаһар. Эмиэ бултааһын бул курдук буолла. Отойду хохуоллар ынырыктар диир идэ буолатан барбатах буолуо этэ буолла. Ол күүстээх ханаан. Хем бир киһи булду васыахтаах. Өстөөх эмиэ. Хара хайар Эн өстөөххүн эмиэ васыахтаахын, оту вастаабат буоллаххына эн бастакы да туохха хайыгын диибин. Мин оҕолотогум мин тоҕо диэн икки эриим туга диибин Тоҕо гынан баран прямой баран иһэн мин тайахтыы баран иһэр буоллахпына мин кинини тоҕо куттанан иһин убаастыахтаахпын өлөрдөрбүн диэн баран эһэни эмиэ эһэни эмиэ Или уолбун дьэ дьэ бу иһэҕэ баран иһэр иэдээн дьэ сөрөн тоҕо бастаҕын иһин хаһан да инньэ диэбэппин дьэ кытаат диибин олох дьэ халта туттаайаххын олох Хас да ботуруону манна сиэпкэр олох халгыраччы туһары дигин диэн онну хайаан да кинигэ тиийэхтээхпит диэн өй киллэрэ сатыыбын. Тахчыта оннук дии. Ото бу сэрдээ диэн уата буолла дьэ иэдээн дьол кырдьаҕаска баран диэн иэдээн доҕор таахтыы баран иэдээн доҕор дии хата киһи диэҕэ. Эһэ элбээтэ аҕай батта. Элбээтэ аны. Олох. Сугун игин наһаа үүнэр буолла мин көрдөхпүнэ. Бардыгар үүнэрэ. Онон олох эһэ олох урукку буотах оле быыһа уох. Кырдьаҕаһын туох баҕа. Арыйаал уларыйда диэхинибин. Киэмэх баҕайы. Анатолий туох Бөрөм диэхинибин. мээнэ киһи киэнин тыыппат. Айылҕа уларыйда диэхинибин. Айылҕа былыргыта буотах холобура биһи эдэр эрдэхпититтэн лаппа уларыйдан туох буолбута элбэх аахтахха. Кырдьаҕас уолан баран уруккатта иһиэхэ. Холобура биһи ханна баар уот оттунар буолар этик. Билигин сир хатта уопсайынан. Сарсын хаас эрдэ лабыкта олох хачыгыраччы хатаалар, киһи уот оттунуон куттанар. Барыта уларыйан бу этэргэ дылы түлүпүөммүт иһин барыта дьайа турар быһыылаах. Өттөөбөттөр иһин Билигин өттөөбөт кутталланна. Урукку бата урут ханна баар оттуу дьаҥын оттуу ходуһаҕар уоттанар буолуо. Хата куттаҕына оҕонньоттор акка дьон уоту быраҕа сылдьаллар. Оттуу син. Билигин бата хатаалла. Мин улахан баҕар барбыт өйдөбөппүн. Бултаммакка холобура уонна аһыыра баар буолан эһэл бээтэ. Уруккута бата аппар бээтэ. Ити Алаҕаччыга баар буолбут туох Ити Бүлүү уолаттара били арааны эргийэн кэллэхтэрэ дии. Ону этэллэр. Хаһан даҕаны түүннэри маннык баһаар маннык барарын хаһан да үйэдиэ көрөр. Киһи курдук. Күнүһүн тохтообут. Таһаабыт. Ити буолаҕа чейин Онтон түүн булла олох курдук. Таахха били били иллэрээ лааҥҥа баһаарга Томскайдар бааллар этэ дии. Олор оттон туохта базаларын барытын иһэтэннэр үрэххэ ыстаммыттар этэ. Ону бээлэрэ кэннигэ шаман диэтилэрэ ол уолаттар. Чахчы баар эбит шаман сам увидел и ыраажы кэллэ диэбиттэр. Энньэ диэн Аҕыйах күндэннэ. Маннык ааһан Көрбүт үһү, көрөн турбут үһү манна. Ааһан иһэн тохтоото дииллэр. Мин эргиллэн көрдө дии. Онно тохтуу түһэмэн бүтүннүү эргиллэн маан биһи диэки кытары кэлбитэ диэн. Олох Олох Онно этэллэр эбит. Холоҕо уолун кытта уотан ньээйэххин Иһдьэ киирбэппит Трасса биир өттүн бар Баһаар баа сылдьыбыт уолаттар. Бүлүүгэ бастаан буолбут баһаарга уолаттар бардахтара. Онно хаҥа десанттан биир бырааттарбыт барбыттара эдэр уолаттар. Онно куотан-куотан биэрэ кытытыгар кэлэн чугуйдахтара. Баһаардар олох Да, ол дьиктиргээтибиттэр. Онтон биһи билэбит ба. Урут уруккаттан билэбит ба. Баһаар хаҕылыныгартан алаайы баһаарда дэнэн Ара уол диир, онно маннык аҕыйах мас туох турар. Мас, онно бу өрүс Лена 200 метр. Ону бу кэллэ кэлэн баран үөһэ бырахты диир манна. Умайда даҕаны шишкалары уҥуор. Бырахтаабына. Бүттэ. Уҥуор аҕаланна күөлэм бар. Быраҕар да. Хара да дьикти олох хаһан да маннык дьиктини көрбөт этим. Вот тена дьахайдаах туой Күйө дьахай. Мен итэҕэйбэт, урут өрүс уҥуор быраҕаар игин дииллэр, арыттан арыыга быраҕан уҥуор таһаарар дииллэр, ээ хайдах Онно дьон били икки тыһыынча ыллаахха кириэскэ баарыга көрбүт. Бары хаахтара маннык арыыга олороллор бириэскэ. Доннаара көттүтү тым тыас иһиллэрэ. Бириэс ортото барат түстэ тым эҥэргэ баран ханна ким эрэ бензини иһэн турар курдук таах иттэ Дьэ олох онно итэҕэйбит халлыбытым. Вот иччилээбит. Туох каартаппына ары биирдэ эмиэ Убайара кэннэ тохтоппот. Туохха Маттаҕа хаҕылынытыгар ити Кировскай кырдыгар баһаар турда дииллэр. Это мин онно эме чуккалана киирбитим аны суточниктары илдьэ бараттаан диэн. Гуторов э ким Кировскай туга илдьэ бардылар. Онно туохха дьон барҕа истилэр. Аны тиийдибит да Гуторовпут иин көрүстэ. Аҕалыгын иин, табаҕын иин. Те биир күн хайаатыбыт. Бу тараа буолбута. Ну, бу лесополосаны көрө диэн. Биһиэхэ үс киһиэхэ туох биэрдилэр. Километр курдук. Онтон Гуторов кэлэ олох бу маны көрө сылдьарын оту быһаарар бу. Бу силистэринэн барар. Наземнайдаах уонна верховойдаах диэтэ. Бу хайдах дьикти баһар диэтэ. Онно этэр бу туохтаргытын көрө сылдьарын диэн. Бу манан тоҕото барыаҕа диир. Бу хаама сылааба иһит. Уонна киирэн кыччыыр үтэ аалбыт. Буруо ыгар үтэ аалбыт. Биһи аччыктааһын боҕото биир күнү толордубут, иккис түүнүгэр бардыбыт, сарсыарда буолан эрэр. Ара онно ол били хаамыы үрэҕэ диир ыраах баа ол. Маны маны поворот. Мантан барыбыта где-то 700 километры, онон араата где-то 300 километр. Уонна маар. Киһи маннык улаханнык быт умайа турар, уҥургут умайа турар, быт түмэ умайа турар. Баран баран сиикэйдэрдээх сибиэһэй үүнэн турар да, уол уҥуор эмиэ сибиэһэй үүнэн турар. Да онон барара буолуо дии саныыбыт Ээ барыа буолла, инаа хайда барыа. Иччи маары хайда көтүөҕэ дии. Түспүт буолан. Аа дьэ баран истибит. Ара баран истэхпитэ дэ. Дэ күммүт сырдаата уһугунна. Дэ уун тиһистэн араттыа саа кудьуйан аарыһы. Резко буруйда уонна кэллэ даҕаны. Кэлэн тохтоото резко биир маны көрө где-то 200 километр курдук маардар. Уонна аҕыйах онтунан мастар бэстэр. Э уонна быраҕаттаата этэ талахтарына, э мутуктарына пэй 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 Тэ биһи куоттубут тиму. Хайдах эпос уже таҕыста. Аны таханэммит аны муна аллыбыт. Тэ ону муна муна сен сен сахат биир бутугар. А астык бар маны. Үчүк туох ычырга кэллибит. Ырбаппат ычыга. Кэлэн маны буруо. Онтон хуоннагар ыбыппыт халгын ыбыраасна баһаар буох туу манна гынным буруо тараабаата итиргиир уу видеолаах киһитигин усуха бар эбит анна интер онтон таххан ходуһаҕа ол таххыппыт онтон таха туу гыныахпыт сүлгэлээх хуога таххытын Уол оҕону иитэргэ итэҕэли гини тукурутаары гыналлар диэмин гына. Тоҕо даҕаны хас оҕо кинигэтин аахтым даҕаны абааһылаах кинигэ буолар. Дьонну баҕааҥҥа ол оҕо ону көрбүт буолар, бу маны көрбүт, онтон хотон кэнниттэн туора сүүрбүт кэлбит буолла. Онуттан оҕо итэҕэйиминэ ааҕа-ааҕа. Дьэ билигин эһи да ааҕар ханна эрэ былыргы оҕо кэпсээни ааҕаар гыннык аныгы туохха ол суруйуу барыта чөчүөккэлээх, абааһылаах, иччилээх буолар иһэр. Онутан тэбиһи итэҕэйиэхпит суоҕа кырдьаҕас туох дьоно. Оҕоҥ итэҕэйэр буола уолуҥ. Уол оҕоҥ даҕаны, кыыс оҕоҥ даҕаны. Мин уолатым өккүһэр этэ хороҕор. Хата кинигэ хамыйанна хоруйаллар деді. Эйне хата барта. Тохуна биирдэ таҕайда. Онон те оҕо иитээччилэргэ хата эрэ суох. Онтон дьэ кэпсээтэ кэпсээн туох. Мин инники итэҕэйэр этим биир түбэлтэттэн ордук итэҕэйбэт буолан киирэн бардым итинниги. Ото ити итэҕэлэгин итэҕэйэбин итини олох сиэр-туом диэн ол туспа бэрээдэк буол, култуура буолла. Ото диэн дьабааҕаны итэҕэй, чөчүөккэни итэҕэй диэн ити олох сыыһа оҕону иитии диэммин өйдөөбүтүм ыраатта дии. Ону дьэ Атласов диэн Уус Майа киһи улахан учуонай киһи баар. Этэ. Никифоров Дмитрий Бокони билэргэ буолла. Ол кыгамда уртаахтаах диит. Ол табаарыһа гитарыҥа диит. Ол учуонай киһини илдьэ тахха сылдьыбыта. Дьэ мин эмиэ ол хаана дьэ ол ким эрэ чөчүөккэни көрбүтүн, абааһыны көрбүтүн дьэ ол киһибэр кэпсиибин. Кыталары кэпсэтэр буоллахпыт. Ону киһи сэҥээрэр курдук эмиэ сэҥээрбэт. Сөп-сөп кэпсээ бүтэр кэпсээ диир. Онтон мин дьэ чөчүөккэ туһунан биирдэ сатанан кэпсэттибин. Ону дьэ Мэтэ кэпсэ-кэпсээ бүтэ, сөп мин истэбин, онтон быһаарыаҕым диэтэ. Дьэ онтон мин мөккүөр курдук буолан мин эттим, ээ олох ол чөчүөкэни кытта оонньообут дьоннор бары олох ымыйалаабат игин ытык-мааны кырдьаҕас дьоннор игин өлбүттэрэ игин сорохторо да бааллар диибин. Аа сөп-сөп, аа сөп диэтэ. Онтон дьэ мин быһаарыаҕым диэтэ. Дьону туох диэтэ. Киһи икки көрүҥнээх диэтэ ол үөрэх этиитинэн. Дьэ били ол этэрэ туох аһаҕас этте уонна бүтэ эттээх диэн киһи баар эбит. Итэҕэйэр уонна итэҕэйбэт киһи диэн баар эбит. Ол ити былыргылар да кэпсээннэр баар дии. Атынан икки киһи иһэр, биирдэрэ көрө иһэр буолар үһү, истэ иһэр буолар үһү. Куттанан киһитин этэ иһэр, ол барда диэн. Ону биирдэрэ ола истибэт да көрбөт даҕаны. Ол биир бүтэ эттээҕин, биир аһаҕас эттээҕин ол көрө иһэр. Оннук курдук диэтэ. Ону ол эттэ. Төһө итээн өккө даҕаны кырдьык кинилэр ымыйалаабаттар диэтэ. Былыргы дьон мээнэ ымыйалаабат. Ол ытык кырдьаҕастарын кырдьан да олорон кэпсииллэрэ, бурусенияҕа түбэспит дьоннор эбит диир. Чөчүөккэни киһи барыта көрбүт буолар, былыргы дьон үксү оонньообут туохтаах буолар диир. Ол буолла ити үөрэх ити дакаастаабыта диир. Ити бурусения аһаама муҥутуур чыпчаала эбит диир. Оҕо. Внушение диэ. Внушение итэҕэйии. Оҕону итэҕэтии. Дьоно кэпсээбиттэрин оҕоҥ итэҕэйэн итэҕэн устунан бэйэтэ туохтуур. Хаамай улахана кырата туох диир. Сулухобуой диир. Кулгааҕынан истэр диир. Арыы чэпчэкитик истэр диир. Уонна оонньоһор диир. Дьэ оонньууллар, хайыыллар, оонньууллар. Оннук оҕо аны атын оҕолору кытта оонньообот диир. Атын оҕоҥ буоллаҕына мөккүөр буолла. тэҥнээҕиҥ буолла, бииргэ үөскээбит буолла, мөккүөр ийэм оннук буолбатаха да оннук буолуо ини. Ото кинилэр буоллаҕына ол чөчүөкэни кытта оонньуур оҕом барыта улаадьы гынан оҕо үчүгэйдик оонньуур. Тоҕо диэтэххинэ кини бэйэтин кытта оонньуур буолла. Истэр эрэ бу, бэйэтэ кэпсэтэр, онтуган истэр. Ол, ол иһин былыргы оҕоҥ буоллаҕына туох диир. Дьонноруттан куота-куота бараннар өтөххө оонньууллар эбит. Ону дьэһэрээллэр. Ээ, иэдээн эбит. Ити чөчүөккэни кытта оонньуур буолла. Ол иһин соҕотоҕун бара-бара олортон куотан бэйэтэ оонньуур диир. Ол оонголу били ис туруга туох бэриниилээх эбит туох аһаҕас эттээх Ол иһин буоллаҕына бэйэтэ хаҥара-хаҥара оонньуур, онтуон Хатын мөккүһүөҕэй, бары таптаабыты курдук баран иһэр буолла. Ол учуоннай бэтэринэр. Ону үчүгэй баатык күнү быһа оонньуур, атын оҕолорго оонньуон баҕарбат аны. Ол дьөстө кырата диир, ол туох сулухобуойа диир. Хаама кутталлааҕа баар, хоро оҕолор онон бүтэн аҕалаллар эбит. Хоро оҕоҥ буланы зрительнай кульминация диэҥҥэ киирэр, ол оонньуур диэн диир. Дьэ бу кутталлаах диир. Ол оонньуур оҕотун аны көрөн кэлэр эбит, бэйэтэ буну сии буолан. Дьэ ону ол оҕо ханна баҕарар түбэһиэн сөп, туохха барытыгар түбэһиэн сөп диир. Өлөн, өлөн да өлөллөр да эбит. Ону мин ону араас санаатым ээ. Ону улахан киһи буоллум. Чэкээни саныыбын. Чэкээҕэ өйдүүргүт буолуо. Бааскын баас өйдүүрэ буолуо. Били туруорбах дьиэ баар этэ кыра баҕайы. Хуол кытыыта былыр. Онно эмээххин олорбута. Оҕото кыыһа туохра баара туохра түбэр үлэҕэ ол оҕотун ииппитэ. Ол буола туохтуур үһү. Ол оҕото эмиэ оннук буола оҕото буола итохха тиҥҥэ. Эмиэ бэйэтэ туспа оонньуур буолан хаалбыт. Ону ол эмээххин эбэтэ сэрэйбит. Дьэ бу оҕом эмиэ туоргут оонньуур эбит диэн. Батыһан барбыта үрэх кытыытыгар итингэ маатта буолбут тиҥҥэ. Үрэх кытыытыгар хаҥара-хаҥара кэпсэкэ үчүгэй бата оонньуур буолбут. Ону дьэ оо дьоҕом дьэ эмиэ били чөчүөккэни кытта оонньуур буолбут дьэ иэдээн диэбит. Ону таһыйбыт иһин Ону ээчэ өссө өссө үрэххэ киирэн оонньуохпут, үрэх иһигэр өссө үчүгэйдик оонньууллар диэтэ. Олоҕом диэбит үһү. Оо дьэ иэдээн буолбут диэн эмээххин олох хатыы үһү диэн буолбут диэн. Ол оһордоох уу түһэн өлбүтэ. Ол чөчүөккэтэ тыл оонньуур оҕото этэр үһү. Бу туохха үрэх үрэх анныгар өссө үчүгэй оонньуур игин бар. Өссө үчүгэй оонньуохпут оонньо. Биһиги аныгыскы онно киирэн оонньуохпут. Ол оҕо ону батыан ууга түһэн өлбүтэ. Ол эмээххин соҕотох сиир. Билиҥҥи ити ити компьютернай оонньууга эмиэ оттон оннук оннукка тиэрдиэн сөбүтэ олох. Киирэн хаалаҕын батта оҕо барыта олох ис-иһиттэн киирэрдэ. Ити бу сиэллэ ити ити аныгы көрүҥ. Буна ити случайдар биир кырайдан өлөҥҥө бар. Кыс бile хайылтар онно хоккос кена. Ну олор бары бары видео оонньуур. А арыы ойуур баар. А онно дьоммут мэриктии дьоммут арай Красный Мээһэ булан ылбыт. Кубианка хаалаах, кылымар туга уох. Олох бу дьиннээх. Бу туох. Чиэрэбэ сытар уҥуохтара синиэлэ ото хорох ирдэринэн бүппүт кыһыл сулуһа иһин хайаабыт Красный Мээс сытар бу. Хайыыбыт диэн буолла. Дьоммутугар этэр буоллахпыт диэн. Онтон тиэммит дьоммутугар тыллаатыбыт, хата бу хэттэ оҕоһуллаҕа диэн Бары көрөн турабыт. Уон талаҕынан били ол мастары үрэһимнэйэн били маннык диэбиккэ от мас үүнэр. Ама бирдээҥкэтэ ол турар манна туга. Ону хаалаах иин битэх. Ону дьэ улахаттар баран ол тиэммит көрдүү сатаатыбыт, булбатыбыт. Онтон сотору буолан бараммыт биир уолбут буоллаҕына бокуонньук ууга түһэр, ууга майар, ити ууга буһар. Урут били ньирэйдэргэ диэн били туох кылыталлар. Онно ол били уоту ыстанабын да диэн Той дьуокка. Ону били хэрэтээри баҕар хайаабыты буолбат. Онтон били олох тоҕуһун градус суох ити Атаа буох Онтон тиэм көрдүү атаабыттар булбуттара, булбатахтара. Уонна ким кэлбит үһүнүй диэн. Бу ото ол Красноармейы би буллахпыт де. Бу хотонтон чугас бу. Бары көрбүттэр аны. Бары көрдөхпүт де. Дьикти. Онтон тиэн көрдүү хатыыллар бу. Дигин арыы арыы маны туохта. Онтон инник туохха буоллаҕына случай туохха бастаан хачыгырдыын туохха эргискэ тиийэн Онно ханьаха бу күн баар этэ Быраппар туох курдук батас буллум диир бу. Батыйа. Ону ким көрбүт эбит. Хачыгыр. Оо дьэ көрдөрүөхпүт да. Баар хайыы буллахан илдьэ бараар диэн. Ол олох манна тугу иһин олох. Ол дьыл били сэттэ тайаҕы, уонча тайаҕы улларбыт этэ. Онно ол били көрдө сатаатыбыт. Түүн дьон боҕото этэ. Отучча киһи бу туттар таахтара. Хасырда ким да суох. Онно ким биир оҕонньор баар этэ. Таҕаҕаттардытын хомунан барбыта. Биһиги ханьыһа ким Күөрэгэй быраата баар. Маня. Дьэ ону көрдөөтүбүт де үөһээ аллараа дьиэ аннын барытын. Дьиэҕэ баар да? Дьиэҕэ баар. Ото бу булбутум бу маннык ураһаппытым дии. Ол оннук аньыытынан көстүбэтэҕэ. А так били туохтарын иһин көрдөрөр буоллар хачыгы тиэн көрдөрөр бу хайа охсуута бу маннык туох хайын үчүгэй баайт мас хайытарга үчүгэй баайта дии удобнай баар. Ну тутаахтыан иһин байын диэт. Онтон оннук гына хаалааллар. Онтон ол кыһын ото масына тэбистэрэ Баар баар. Учуонайдар буйукамы учуонайдар холобура кинилэр материальнай эрэ олох бу тутан мин уолум эмиэ орто уолум учуонай кандидат наук Алеша. Алеша. Туох кэнэ кини? Эколог. Биолог. Биолог да? Эколог, экология. Онно улуу дойдулар иччилээхтэр биһи ону билэбит. Онно дьээбэлээччи биһи оннук дьону арытар. Ону биир институт, мединститут дириэктэрэ доктор наук кэлэн биһэ улта. Туончалаах киһи оҕонньор. Ону биир үчээҥҥэ баран хоноһуттахпына күһүн хаас хааһы тыаппыт. Ону ыйдаҕы ыбатымны ыбатыыннар. Онно үчээҥҥэ маннык сиргэ ыыттыгар Арай үчээн оһоҕун халыгыр халыгыр хаачыгыр гына арыйан дьэ сүгүннээбэтилэр. Туһааттаах. Ону уолум түһэтэн бу баччылыы пааха туран оһоҕоттоору гынна дуу дии санаабыт. Ол киһибит эмиэ истибит. Бу түүн түмэр туран оһоҕоттоору гынна диэн. Ону мин сэрэйдим туора баар быһыылаах диэн. Ону хараам кырыытына көрөн онно мин чөчүөккэ диэннэрин холобура дьэ иккитэ көрөн туран. Маннык кролика аачча густа гиньиэргии буллуҥнаһа дьэ хара. Ол оннук били ол туохха киирэн кэллэ. Ыйытыкпыт сиригэр буллугуну сылдьар уонна лугустар энергии энергия баттан. Онтон баран эмиэ оһоҕун арыйда хайаата да хапта. Ол оһоҕо халыгыратар диэн уонна арыйар диэн туспа тыастаахпын. Тимир оһоҕо. Ону туран дьэ сарсыарда киһибэр иһиттиҥ дуо? Истэн диир. Ити чөчүөккэ мин көрдүм диир. Эс киһим тиэрэ түһэн учуонайым. Онтон дьэ хайдах итэҕэйбэккин Индия хоту кэпсэтии барда киһим өрө көрөн баран аа принял сведению диэстэ. Бүттэ. Онтон атын үчээҥҥэ баран дьэ ол киэһэ аны түүн туран туора кэлэн маска олордо. Үһүөн турабыт. Ачыгырыыр игин түүн ону Һөллөй быһа быһылаах диэн тиийэхпитигэр көппөтө. Олох бары көрө тута кэлэн түспүтэ. Тиийэхпитигэр көппөтө онтон бу мас ити мас диэн о нету ханна барта диэн. Мин кыыл эбэтэ көтүө этэ бу. Онтон киһибит дьаһалса да тоҕус буола да олох көтүппэт, үлэттии барар ойуурга. Арай биэһэ сырда Киин тоҕус чааска баран баран таһырдьа турдахпытына төй сүүрэн аҕай кэллэ. Олох куттаммыт аҕай. Уонна һуу диэтэ, һуу диэтэ диэн туох модьугу да суох суох олох кулгааҕа кэлэн һуу диэбит. Онно олох суогулбут этэ. Ону көтөр булуйан диэн эс хантан бартын көрүөм этэ буолла олох кулгааҕа даҕайан турар һуу диэбит. Модьугу тыа уох буолла. Оннук буолуо диибит. Аны олох даҕайан туран кулгааҕар хаҥарбыт. Иччи иччи буол. Дьэ, иһиргин иһин аһаппатаҕын аһаппатаҕа иһи. Ону итэҕэйдиҥ дуо диибин. Ону уотта һуу диэбит этим, мин бэйэм истибитим, хайдахым аалбыныахпын дии. Онтон куораттан массыынаттан ону Эдьээн учуонай киһи дьоҥҥо кэпсии сылдьыма ол. Эппитим да муннугунан охсулуннаҕына биирдэ таҕыйаан диэн. Кэпсээмэ диэтим. Дьэ киһим сүүрэн тиийэн дьиибигэр киирдэ даҕаны. Ийэм көрдө буола хараа квадратнай киһитэ һуу диэтин дьэ кэпсиэ олорор. Киһи туһуппара таайбаппын. Ону этибит холобура бэйэҥ ыы муннугунан кэтилиэххэ дылы дьон кэпсээнин истибитим. Уонна бэйэҕин иһиллэн. Ото дии туохха муҥхаҕа иһин диэххэ да. Өлбүттээх киһи хайатан олоо дьаха билэр дииллэр. Ити туохтан буолуой тоҕолорура? Тыына ыараханыттан дуу балык куотан хаалар дьиэлэх киирбэт диэн. Түһэҕиттэн кэлбит хымыйа буотах кэлэтии диэн баар. Биһи бултууйдан элбэхтэн элбэхтэ буолан Оттон ити балыкка оннук буоллаҕына булка хайдаҕай диэн онно эмиэ Эмиэ баар оннук. Ону сорохтор буоллаҕына булка ол хайаабат балыкка эрэ уонна ол балыкка буоллаҕына күөлгэ эрэ диэн били хамсаабат ууга диэн ааттыыллар диэн. Ону ити Бытаахха эн билэҕин биир алдьархай булчут эдэр сылдьан олох улахан булчут улахан булчут киһи аҕам барыллаата. Оттон Байанайа ханна хаалбыта. Оттон үйэтин тухары булду бырахпыта диэн ол киһи. Отучча хаайыгар тиийэн баран булду бырахпыт. Ханна хаалар эбит? Олох сыыһа хамсаммыт. Сыыһа хамсаммыт. Киһи анаатыттан иһин Дьикти дии. Итэҕэйэр киһи. Олох Мен холобура туран сыыһа. Уонна олох күтүөппүн көмөн бараммын ордук бултаах. Кими кытта дии? Күтүөппүн тэлигэр үһү көмөн бараммын мартыгар сылдьыбытым уонна ол кыһын дьэ бултаабатым буолуота. Хата туохтан да хаалла. Дьаҥалын да. Ону ону чугас киһиҥ үчүгэйэ ханыыр буоллаҕа диэн этэллэр. Оннук буолуон сөп Ити олор туола Дьугуйаҕа бааргын баттым дии. Ити Дьугуйа ити уҥуор өтөҕө баар дии. Ити мин дьонум өбүгэлэрим өтөхтөрө дии. Булар биһи Дьугуйа онтон төрүттээх. Дьугуйам буолан дыгын күтүөт эбит. Былыргыта олох күтүөт эбит. Онтон ол кынны кытта хатаспакка ити бүлүүлээн иһэн Дьугуйаҕа тохтоон Бүлүүгэ ол аҕана туох дьон барыта дьол көрдөөн Бүлүү диэки бараллар эбит. Бултаалтаа. Ол баран иһэн Дьугайыр үрдүгэр кэлэн баран дьэ дьэ бу даҕаны улуу иһэр эбит, отон маһа үчүгэй эбит, дьэ манна хаалабын диэбит. Онно хаалан хаалбыт. Ол хаалбытын кэннэ хас эрэ сыл буолан баран Дьугайан Бүлүүлээн иһэн көрө биэрэр буолла. Ээ, били киһим Бүлүүтүгэр барбакка уохта манна тохтообут эбит диэн. Илин көрө олорор улахан баҕайы киһини ох саанынан күтүөтүн көхсүн хараҕын дьөлө таҥас. Онтуга ити тумула арыы эбитти. Гоша дэстэрин булубут. Ханнаах тумулта? Онно таххан оҕонньор көхсүн хараҕын ыттаран таххан оннун хараҕын түспүт. Олох хотуруаҕа да араҥаһа баар этэ диэн кэпсииллэр. Ону кимнээх көтөхпүттэрий? Кимнээх көтөхпүттэрий? Отонно дьонноро баар буолта. Ыал буолта бүтүннүү. Аа, сөп сөп. Ону ол биһи ол дьукойун төттөрүттээх Төрдүбүт диэн. Былыр былыргыттан ааттаах хааннаах тумул диэн үс бэс диэн бэйэтин ааттардаах. Билигин холобура үгүстүк суруйаллар дитэ бултуур. Айаал айаалга болуу просто туохтур. Тыатааҕы иһин биир биһи кыылбыт буоларбын иһин биир туох да диэбитиҥ иһин. Ону били бултаатаххына дьаһайарга сиэри туом эмиэ туспа. Бу холобура эдэр уолаттар олор. Бары билэҕит да холобура алҕаска да түбэһэн хайаатаххытына хайдах сиэри туому тутуһары. Эмир былыр былыргыларын Оттон улахан сүһүөхтэрин игин алдьаппакаҕын. Холобура сүгэннэн хайаабаккын туттубаккын дииллэр, быһаҕынан чисто туттуохтааххын дииллэр. Холобура, оннукка үөрэх наада дуу, эбэтэр хайдах туох наада дуу? Практикадан дуу? Практика наада буолуо. Это хиэри тоҕун иһин бит тутуаха Ото холобура булчут киһи Аа, оттон иһин бит оскуола хаҕаттан булт сириэр туругар үөрэтиэххэ наада. Холобура, билигин хуох быһылаах оскуола. Урут туһахтыырга, туһах булсун иитэргэ, ити кыыл суолларын араарарга хайыыларды үөрэтэллэр этэ. Үрүҥ уолан иһин. Ота билигин холобура мин Турун бултууппат да. Аны хепке даҕаны ити. Аны астыырын наада булла дии. Дьаайыргын, хайгын. Хаалы үлэтэ ол. Биир бэйэм холобура үүтээннэр кэллэҕинэ иһин биир самооборона да курдук мин бултуом дьоттон харайыахха наада буолла. Киһи курдук дииллэр холобура. Ону төһө онну хайдах киһи дьоҥҥо тириэрдэрин. Хир дойду аайы атын атыннык холобура харайаллар дии. То ыраастык туттан сүүһэҕин тоҕута сыспакка сүүлэн хайаан холобура туһах ити туһахтаайын бултаатаххына буорту буолбут буолан илин игин диэкки хытыараҥҥын алҕаан бараҥҥын отунан маһынан хабы быраҕан көмөн хабыһаҕын диэн туохтууллар улаханнык хаҥарбакка илин өттүгэр хайыһыннаран чакыыһырыма тымтыма улахан булт атын киһи бултаата диэн оннук киири туому туттабыт дииллэр тайах табытын эмиэ мээнэ ыһа сылдьар куһаҕан айыы дииллэр. Онно барыта эмиэ сиэрдээх-туомнаах диэн Чатайаҕа эмиэ барытын Аата били бултаан баран ыһан-тоҕон быраҕан тэбиэлии сылдьыбаккына холобура. Үчүгэйдик харайан байанай төрдө төбөтүгэр баар дииллэр. Булду бултаан баран дьэ баһыгар уотуттан алгыахтааххын, чайдыахтааххын, ыксыы-ыксыы онно бырааттаан бараалыахтааххын. Үөрүүгүн көрдөрүөхтээххин байанайга. Ону ити эһэни бултаатахха хайаан даҕаны бу бултаатын диэн үөрүүгүн көрдөрөҥҥүн онно үҥкүүлээн көрдөрүөхтээххин. Оннук диэн былыргыттан. Холобура бу мин этэргэ дылы көрүлээн бултаабаппын былыргылыыттан бу кыһалҕаттан бултааһын диэн темаҕа буолуохтаах. Оттон ол көрүлээн бултааһын диэҥҥэ особенно диэххэ хааскы куска Манок билигин үөдүйдэ. Манок. Ити манок маногу уопсайынан бэйэ хайдах бопсуохпутун сэбий уонна итини хайдах дьоҥҥо өйдөтөн итинник манок диэн албыннааһын буолла. Албыннаан булт албыннаан. Ону билигин дьону үөрэтэрин кытаатан хаалла. Ол монуоктаах дьону иһэлэри яттара буо. Ол иһин оҕо эрдэҕиттэн биһи үөрэтэр. Бу бу оҕо эрдэҕиттэн. Ити кыра буласталыын эрдэҕиттэн үөрэтэн өйдөрүн. Оҕолору убара атыылаах. Мин холобур ити эдэр уолаттар миэхэ бу кэнниги адьака сырыттылар ээ. Ити хаҥа ыал буолбут уолаттар. Гибкай баҕайылар олору кытта сылдьарга киһи бэйэтэ астынар да эбит. Эн эппиккин ылынан иһэллэр. Ыспаттар, тохпоттор, мээнэ тыалыы сылдьыбаттар. Бастаан тиийэн баран, таах ыстанан түһэллэр буолан барыта ытыах курдук. Это уоскуй да хайдах. Бу сезона кэлэ илик, бу лиссиэнсийэтэ суох. Эн маны бултуу кэлбитиҥ, батта маны ытыахтааххын, сиргин-уоккун, бу аһата сылдьыахтааххын. Уонна дьэ муусардан диэн барытын илдьэ бараллар. Кэнники олох үчүгэй баа бараллар ол уолаттар. Билигин сиргэ көрдөххө онно хомуллубут буолар. Ити эркэтэ билигин тугу таарыйан ылла. Аны биһи дьиннээх туоппутугар баар хака уолаттара туохха олордохторуна биир нуучча уола муна алан баран ултаххан истэҕинэ ыта сыһалар бу. Ону хака уола токуйдуур ба, ыксаабат ба, тук-туу. Ара киһи дуу, киһи буолбатах дуу. Аны атын нууччалары таарыҥ да нууччалар туган тохтотор был, ытыма. Туу кэтээн эрдэр. Онтон хайаабыттар бэйэлэрин киһилэр буолан это ханнык разведчик ну хайаан алаллар. Ону этэр если не якуты вы, миин инне харады өлүбүттэр арааттыбыт бусуут вам спасибо диир. Ол биһи бастаан тугу бултурбутун токуйду билиэхтээхпит буо. Көрөн истэн. Көрөн истэн онон чувствуйдуум бар. Э бу мээнэ бу кэдэ биһи убайдарбыт кырдьаҕастар иһин онно урукку туохтар. Э ити тыһыны мээнэ туохха даҕаны. Бу күһүн билигин күһүн төрүө аас бу олохтоох. Аны олохтоох куһу мээнэ ытыма бу айаннары ыталаа дииллэр. Мин ити тайахха эмиэ ити кэнники ити тайа айан өттүн уопсайынан аҕыйаата оттон охотугуйаларга иһин үөскүүр. Ону ити төһө тайаҕы иһин буолан иһин мин эрдэ көрөбүн бу. Төһө төрөөбүтүн, төһө төрөөбөтөҕүн. Төһө тайаҕы ыттара сатаабаппын. Бастаан дьонум олох кыыһыран охсуһуох курдук буолар этибит. Кэнники өйдөннүлэр эбээлэрэ ону биллилэр уонна онтон ыла төрөөһүн биллэр, биллэ элбээтэ. Ону тыһыны өлөрдөхпүтүнэ эһиил тугу бултуохпутун холобура. Ону ити бу кадровай булчуттар Бүөтүрдээх курдук дьоннор былыр-былыргаттан билэллэр. Сиэр олох билэллэр. Харыстыырга уонна ити суруога кыччатыах, ити баһаама. Дьэ, суруога. Быйыл оттон Суруок кыччата автоматически бүтаҥалар. 25 кылла кылгат кылгаттар гына туруорспуттар ду. Жол ахсынньыда 25 да кыһын амырыына тайах куһуда. Уох, тайаҕы. Тайаҕы куруук туруорсаллар. Аты быйыл оннук таһаарабыт диэн курдук Россия сокуона биир, онон ол сокуонна барааллар. Онон бараллар. Аны табабыт киэнэ дьэ бүттэ быһыылаах дии. Онно таах эмиэ чаакы уол ичээлэлээх дьонно. Аны туох бар. Хаһан эрэ биирдэ эмэ кэпсэтэр туохха тиийээбиппит эмэ. Дьэ бу бул арааһа бар дибет. Бул балыктааһын баар, муҥхалааһын баар. Аны этэбин, туох разницалаах дииллэр бу биир уолат. Ну, муҥхалааһын разницата атын диибин. Тоҕо диэн мин тамахчыппын, бэйэм хайыыбын. Тоҕо диэн эн бу отучча киһи дуу, биэһинчэ киһини дуу хайаабытын муҥха биир киһи тууна халатынан хамныахтаах буол. Бу киһи этиитинэн. Бу киһи хайдах көрүҥүнэн, хайдах түһэрэн, хайдах хааман, хамаанда бу маны ол үлэтэ кини бу байанайа буолар ба диибин. Онтон мууһунан илимнээһин үс-түөрт киһи эмиэ туһунан диибин. Ол туһунан эмиэ айылҕаҕын кытта били хайыыгын үс буолаҥҥын дьэ ол маны түһэрэн чопчу. Онтон бу подлетка диэн кэллэ диибин аныгы үйэ. Бу эмиэ туһунан уна бу манна индивидуальная чувствуйдугун уна энергетика дыын кэллэ аа бу баар этэ интэринэ это билигин бу бары кыһыҥҥы балыгы балыктааһыны күөгүнэн бары билэҕит уонна хайын эмиэ туохха эмиэ күөгүн онно тэбинэ бул бул олох атын туохтардаах дэн тус тус туспа онтон күһүн аны били урут холкуос саҕана биһи аҕана куба үүрэр этибит аны хаата уохтар буллаҕына били кэтин курусканаах туохтаах Ону эмиэ туһунан эмиэ туох ынырык үчүгэй. Мин кыра дьоммун адьаха сынар куоба үрээнэ. Аны хомунан тэнийэн туруораллар, онно дьэ сааһыттар, онно бээлэрэ туһунан туруор. Барыта эмиэ хамаанда бу, дигинэ. Ону биһи кыра дьон билбэппин онто кэлин. Ол иһин туох интэриэһинэй дигинэ. Аны ити хорохтор эмиэ мунаамсыйаллар. Тоҕо диэн хорохтор ким эрэ муҥхалааһыны сөбүлээбэт буолар. Билигин илимнэһэн Онтугун эмиэ тус-туһунан ньымалардаах бар. Муҥха курдук эн ньымалаах атыннык Суруокка Боҕуруоскайдар бэйэлэрэ оройуоннарыгар кыччата сылдьыбыттара. Дубье оройуону бэйэбит туруорсан онну мунньахтаан да бит тэрилтэннэ сылдьар. Прокурор даҕаны прокурорун көтүрэ. Укуп бу сылдьар, Россия укуотун буота. Олохтоохтор бэйэҕит бултааман бастаан кэлээччилэр уже атаһы куоннаа кэлээбит. Билин бу дальневосточный гектарынан олохтоох. Тиэхиньикэ иһин тиэхиньикэннэн нааһадьар буолу ыт тахаалаалла. Оо, дьэ билигин ытына сылдьар киһи өссө күлүүбүн аарына. Билин тепловизорынан Ити кэнники кэтээн көрдүм ээ, маҥарастары кытта кэпсэтэн Контоевтар холобура ыт ытынан бултуура алдьархай көҕүлүүллэр диэн. Эдэр уолаттар маҥарас уолаттар ытын алдьархай ииттэр буолбуттар уонна ытынан сылдьар буолан эрэллэр. Массыынанан сылдьыбаппыт дииллэр, элбэх уолу кытта кэпсэттим. Ээ биһи спортивнай булту массыынабытын бырахтыбыт бырахтыбыт дэһэллэр. Ото достойнай даҕаны буолла. Итинник оттон киирэн истэҕинэ бээлэр бу эдэр уолаттар айылҕаны ыты кытта айылҕа хаамаллар Сирдэрин контуяка туталлар мээнэ киирбэттэр. Оннук улахана. Ити тугун тарҕатан иһит. Этин хаанын Ото хорохтор атынан сылдьан бултууллар. Ким былыргылыы дигинэ шөй бар. Уонна оннук элбэҕин бултаабаккын Уох буолла. Массыына килер бырааттаахтыр да буолту. Чаастактаах иһин булугура бултуура. Эн массыыналаах иһин атын киһи даҕана. Лицензията гена Отон иһин Мун лицензията Ким олну ким да Лицензията Куораттан кэлээччилэрин документ доҕо. Участок Куораттан кин куораттан бастаан документнаах. Отон ити хапкетына мин тугу этарыгына. Эһи маны тугу туруостына. Техниканан бултааһын лицензиялаах Или ытынан дуу, тугунан дуу. Ол дьэ чоҕун интэриэһинэй буолуо. Ким эрэ массыыналаах, массыыналаах бу киһини тохтотун. Когда бу ытынан хайыктаабытын барда дии. Дьигинэн барда спортивнай буолбатах. Это спортивнай, да, массыынаттан таххабыт Баран баран Ото биһи оҕобут барыта Оҕуруҥулар кеннere ытынан, тугунан, өрүснүгө сиинен өгө Мин таяқты хижер боллағам. Мин маска төрдү хижер болла. Ата болуну жөтө путевкалаах болла. То путевка тиги О, холобура булчукка тэбэби, хочу вас Ача, эн хигин аттын аахыр быраатаахпын. Холобура. Тематтан наһаа туора аһыгын Холобура бааскы. Тепловизорынан диэн эмиэ туһунан хайатыннар. Ону ылбыттар Быйыл олорго түбэспэтэ ытынан дуу или атынан дуу. Очоҕуна оннук буола интэриэһинэй буолуо. Ханнык баара саха уопсайынан бэйэтин төрүт дьарыгын. Охот хозяйстволаах дьоннор бэйэбит тэрийиэхтээх. Эн бу массыынанан бултуургун дуу, атынан дуу, ытынан дуу бултуургун биһи ону тэрийэн дьаһайан биһи условия оҥоруохтаахпыт. Или где би булчукка баарбыт дии. Би булчуттар мунньахтаан бараммыт суруога бэйэбит кыччатаҥа айахтын сөп. Хөп. Лицензияны биһиэн хот хаһайыстыба холобура билигин хорохторго 15 күн. 10 күн уруйуох. Олор быйыл кыһын бултаабаппыт элбээтин диэн. Ханнык эрэ көрүҥҥэ Ханнык эрэ көрүҥҥэ холобура Күөлү үһүн курдук. Күөллэри үһүн курдук. Турут мораторий буола дьүлэр 5 сылга буолбута. Да билигин кора ону оҥоруохтара. Итинник көҥүл ытаан ытан баран таах кырдьык аччаата диэн бар. Алта сыл мораторий биэриэхтэр. Лучше суруга кыччаан баран хэтинньи уон биһигэр турдун ээ. Кыра-кыра дьэ ытынан бултуу дьылы. Оннук аа. Ити олох кутталлаах туох буолар. Сиэрбит туоммутугар киирэн. Ити туохтары муртуоханаада. Оччоҕо дьонум хинди тугунан этэргин сиэр туом быһыытынан бары хоктаахтар бу киһи бу эн сирин ханаатынан ол тохсунньуон быһыты хоктаахтар. Уон биэһинэн бэс күөлүгэр бу киһи. Онно кэлэллэр заявкаҕа биэрэллэр. Олохтоох дьонум барыахтара уоҕа кэлээччилэриҥ документ боҕо дьа. Очо эн бу киһини Чэ, үчүгэй ба кэпсэтии буолла час, икки час олордубут. Аха. Онон түмүк түмүктүүр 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 курдук хадера хайыахха оннуттан бу кэпсэтии түмүгүнэн хадера эмиэ Кылгастык хаһыакка таххан элбэх баҕайы этиигэр да киирдилэр, ханаалар да үллэһиннилэр, онон салгыы аашыттан абааһылар да ахтылыннылар. Уонна биир үчүгэй диэнтэн биһиги манна билбиппит уопсайынан булка-алтыкка айылҕаҕа чугас буолуу ол оҕоҕо бу именно бу СВО-ҕа баран кинилэр онно тиийэн тыыннаах хаалыы буолла. Вот ол ол туһугар отто холобура кинилэр онно такайылыннахтара диэн. Онуттан дальше эмиэ маннык оҕолорбутун ииттэхпитинэ араас да кэмнэр кэлиэхтэрэ. Оннуттан инник ыксаллаах ыгым кэмнэргэ бэлэм буолууга. Олор тыаҕа бултуу үөрэммит оҕоҥ сэриигэ да баран этэҥҥэ сылдьар. Билэ сылдьар буоллаҕа. Тоҥорон хатарын бартын Тоҥорон хатарын этиллиилээх. Уонна биһи тыл айылҕабыт бэйэтэ тыйыс. Онон бэйэбит даҕаны оҕолорбут оннук оннуттан бэйэбит баҕабыт эрэ наада быһыылаах оҕолорбутун хата иитэрбитигэр. Оннук. Ону дигинэ өссө бөҕө кэсэппэтибит де. Оннук өссө бөҕө. Тутуу да түтүгэр иһин сиэр-туом бу дигинэ баар эбит. Тоҕо диэн бу үгүс дьон билигин эдэр ыччаттар билигин дьиэ көтүрээһинэн дьарыктанан эрэллэр. Ону кинилэр эмиэ бу тугу билбэттэр, сиэр-туом диэн. Мин мин бэйэм туохпунан дьиэ көтөрө сылдьаммын, ото муостатын уларыта сылдьаммын Нээниски уйатын хайыым бу. Бу өссө иччэлээх кутуйахтардаах ылан ээ. Ол түбүгэр буоллаҕына оттон биһи дьиэ кэргэн ыллаабыта, истээх ити олох илэ туохха баар. Онто кэлин ити туохтан ыйыталаспытым оннук гыныа охтооххун. Дигинэ ол унтуурбун ыламмын алҕаан, көрдөһөн, хостоон ыламмын туора ууран, онтон хайааммар төттөрү онно оннугу баран баран хайыахтаайым. Мин манна былыр-былыргы эргэ дьиэлэри көтөртөлөөбүтүм адьаха өрбөх. Онно эмиэ барытын сиэр-туомнан Тоҕо диэн дьон олорбут туга иһин иччилээх буолар. Ол иччилэр иччилэри кытта хайаан оннук гымматаххына оттон бэйэҕэ тиийбэтэҕинэ туора дьоҥҥор кэлиэ, чугас дьоҥҥор кэлиэ. Оннук туох эмэ кэлин аныскыга хаана көрүстэххэ Бүгүн бүгүн оттон основном кэпсэтиибит булт айылҕа өттүгэр буолла оттон кэнникиттэн үчүгэй бастакы кэпсэтиигэ холоотоххо бу убайдарбын кэлэн аха уонна оттон бултуу алтыы сылдьар бу кэлэннэр уонна ыччаттар баар буоланнар ити кэпсэтии үчүгэйдик таҕыста диэн түмүккэ кэллибит уонна оттон аныгыскыга эмиэ маннык кэпсэтиилэр алгыаттан бара тураллар диэн баҕа санаалаахпыт. Оннук уонна чэй иһээччилэр чэйдэһин.